Le nganga fia te toi whaatalo whātua ilo tātou tunu pele e amlau whaafonga se whaapoponga le nei o tātou tala fau mai Sāmoa. Wa whaamana malama whaamanino le fionga le minister tupe le fionga lau timu ia a fōwele se vaai. E leo tangata whaisa whanga umayanga vaai li tongi wha au popo e nese o au nanga al whaala popotonga o whaaputunga tupe mo le lumanai manui o tangata Sāmoa le nupi whaa. O le tūlanga le service fees e whaatino leo whai le tato wharapokutonga. E le mo tangata uma. O service fees ni, o le salongo ina main minister. O service fees ni e tangata vo ia o antu e kaumpai koe fosi le mea. Toi ngā mea vo le entaito. Ala wala koe mga e whai le review. Koe review ia langa account. Ono tamu whai e se au wala. Le la e service fee lea. O the purpose of service fee lea. What, this is extra work i lau whainga lua. Ele mea lea ua al mea i o tangata ni, ele o lau whaisa o whanga uma, o mea ni, na o fisa ia o lea e charge ilunga o tangata o lai atu e tau sanga to review, a ule entaito, e toi ilo ilo. Lea lai eila, mea fo e kankai kua koe refinance, kua koe sila pe, lea lai eila service fee e le mo tangata uma, e le mo lau sa o whanga uma. Nga si vaenga lea koe kau fosi ka ko system. Lea lai eila service fee lea, ia o le si foi tūlanga le tātou whaamoe le melia. Si le toi. O le tasi lea vaenga o whinga whaavai tau tupe le tātou malo. E tau whiuwhi tangata ma le overloan. Toi ngā mea lea overcommit. Tasi lea mea o tātou whinga whaavai tau tupe. Lea la ie mea. Ia, o le foi ulango ina main minister. Na luas futala. Luas futala ma le 50 tala. Paula. Ia ai mō e. Ua le entaito. Ala e watu e tālu sanga. Ia la ia service fee ai le mo le au whaisa o whanga. A wha pia la le o lokala o account taipe o. Ia, ele ai la se mea la awhi e fua, ele se fia la charge e fua e. Mo whaisa o whanga ia. E lua masina le o whaavano mai el whaalabo tonga nupi whaa. Mo le au whaisa o whanga e tala i tua le lato lua tesi ma le 5%. O ni whaamnuianga wha o popo, mai le nupi whaa, e vesoa soani atua i mo le toe a o whanau. Ia o ongal tu sanga fau. Ua pasiel teu ngol tu la fono fanua maswafa lua o. Ele fontang al parlemene le vayaso na te nei. Na whaalia le fionga le minister whaamasinonga, matamua wala si pulfana. Ua o atu ile temine le lua se lau ma le whaamata au poe leitang fia le whaamasinonga fanua maswafa, talu o na tau fia mai se ilo matoe teu. Le vaenga leo le tula fono ua pasia nei. Mai na whaalia fwoi le fionga le minister, o le ato e se solo le lei le tausanga fau, ta iala o le tula fono whanua maswafa, e lima taita inai mata opo i le tausanga fau. Peitai, e leo le finangalo le fionga le teitai o le tua ngai, e pe o na ia whaalia lan fola sanga, o le a pasia tua i maisi mata opo le whaamasinonga, e le isao o na whaia whai unga. E se furu malitolu biliona iwa se lau limas fu malitolu wafe iwa se futasi ta la. Le talo le tupe le o whaata atia matola o lawina, e le fionga ya mulipola ana rosa ale mōlia o le pāle mene. O lo au fia ile nei tala whaatatau wha o popo mo le tupe, lua o lua tolu, ni whainga whaavai, e fesoso ani atuai tangata nuu, ai mai se e au pito sili o na maa ale lo lātou tamau ainga. A wale tali atuai ia fianga o le siitia o le tau o le soifuanga. Mai au fiai vaenga nei. Mua. Lima sfulta la fa o popoina le pensione masani. Mo masina o aperila me mayuni lua o lua tolu. O le neifso soani o le afa manuei nai umatangata fai pensione. E tu salea, ma le sfulta siafe, tolu se lau lua sfulu. Lua, lima sfulta la fa o popoina, i le fisosoani mo tangata, e iaia a fianga tu mau o le soifua, mo le masina o aperila, ma me lua o lua tolu. E wha moe wha matu inatu le nei wha mama avenga, mo le toa lua afe sfulfito tangata, o loo anga waa i le nei fisosoani ale malo. O le asa lusu tolo Januari lua o lua tolu. O loo wha moe wha matu ina tuwai le tului wha apitoa. E lua pasene, e le wha aputu ngā tupe mo le lumanai manuia o Sāmoa.
po o le nupi wha. O le nei wha mama avenga e tusa ma le 10 miliona tāla. E whaapopo atu I lunga o whaamanuianga. Sa whaatinoina I le amatanga o Iulai ma te sema lua. Ma o le a whaamatuina atu atoa I le au whaisawhanga. O le tala wha o popo le tupe o le luafe lua tolu. O lo wha tupe mai. O lo whaatarasanga ina e tusa ma le 10 tolu tesi ma le 1 miliona. Mai whaatupe ina lea mai vaenga nei. Momua, ono tesi ma le 1 miliona. Mai tupe maua whaopopo. Tasi tesi ma le 1 miliona. Mai tupe wha mea alofa mai paanga. O lo whaatupe sa oai polo keti. Mo ati nae. Fitu tesi ma le 5 miliona. Mai tupe whaatatawina. O le atoe fitu nai. Le tala whaatatawa le tupe. Mo le tausanga wha le tupe. O lo whaangasolo nei lua olua tolu. Sa tu whaatasia. Ma o lo whaatinoina ma le naunau ta inga. Ina ia toe whatu. Ma whaama ite ai le tamao a inga o sio tātou watu nuu. I le nei vai tau. O le alangolango tele e le tala whaatatau whaopopo mo le tupe nei ngā luenga whaama ite. E tau wala atu lea I le whaavaina o ni ala fua I whaatino. A wale tali atu I afianga. Ona o le whaatupla ia o le tau o le soifuanga. O te fia e whailo atu. O lo so longa le lei pea. Le whaatino ina o whainga whaavai uma. E pei o na fuafua ina mo le nei tau sanga wha le tupe. Ma o lo whaamauina fo le tūlanga le lei o tupe ale malo. O le anga lulue sa so o tau au le matanga luenga o tupe mana paanga. Ina ia au sia tau nuunga mo o mia. A o le imaea le nei tau sanga. Le fionga le minsta ia mulipola ana rosa ale molio. O le tola ula wino le whai unga le whaam sinonga ua whaasala whaafadpui mo le 5 tau sanga se li talavou. E se whala vila vena maliwe fo I se tasi, a olo I eile so tanga male awa malosi. Na whaalia le yantawa le saila na fo le sanga I le mata upo. Wa ia mai ta wina le tu iti tio mata upo e wha o atu le whaam sinonga le neiva I tau. E a fia ai le awa malosi, e na ua tau fia le vauka le sanga o sia I tutono le atu no. Ma ewi e le itu fantasia se whaita wa whai o wha lave po o mata upo, e yeile so tanga le awa malosi. Ai o le whaamasinonga lava ia ilana mai tau. Wa tu iti tia ye tu ai ngā mata ope o atu le whaamasinonga. Talu o na tau fia ye tu ai ngā whangu malosi. Sa tele whaalavilave sa tulai mai. O tala ia mai Sāmoa, man wia ni aso whasoi foia. Talo falava ma lo le langi mo ma le soi fua manuia le mo malu o le tatu o tunu o ma le au wha fonga. O telefone nei mai le si fonga le lau mua I Wellingtone, I le nei aso lua sfuruono te sema, I le tuana iai o le aso le Krismasi, e o le nei tu sanga, I le nei tu langi o le Kelope. O le tatu tala mua, sa to e tapu nia fo I malai wa lele Nelson mo se taimi I le tai au le aso Krismasi ana nafi, ma wha pe nao na sanga a wha ina I fuafuanga tangata whai malanga. Ai o isi vaenga o New Zealand sa whea ngai ma wha le tono le tau, lea na le tau nuuai se malanga wha aturunga ina mai au kilani a ngaiane I New Plymouth, ma wha o ngai na I se pasi, mo pasese e malanga ai. O lona lua I le nei o aso so o whea ngai tangata whea malanga ai ma wha afi tauli I malanga ua le wha ataunu ina a walele. O le aso sa e tele ni malanga e lei ma whaiu na whaia pe sa tu e tu I tua taimi mai le malai wa alele Nelson wha pe hai fo I maisi tua New Zealand ona o winga wha ale tonu o le tau. Sa whailo mai e se sui o le pulenga o le malai wa alele Nelson o le mafu angana tāpuni ai ngā ruenga ma wha atonu ina tangata ina ia tu ua le malai wa alele I le tai ao le aso Krismasi ona o se imeli na lātou maua
e winga i se pōmu e ono lama tia ai le saonga le mu. Na ia ta ua e volinga tutusa lea i meli ma se isi i meli whaapea na lātou maua i le malaiwa alele Nelson i le asus furufitu o te sema le fo isa tāpuni ai le malaiwa alele o na ufuafuanga o le puipuinga o le saonga le mu. Peita i la i le mai ai o fesota inga ma leo whaapea le pulenga o alele savili ana nafi sa vave ai una toe whaia le whai unga e toe te tala ma wha wau ngā ruenga masani i le malaiwa alele le nei o Nelson. O le malanga mai au kilani a ngā i Nelson i le tai au le Krismasi e lua sefulu minute na tuwai ai. A o le isi malanga le New Zealand mai au kilani i New Plymouth sa le i mawhai o na whaataunu ina ona au inga whaale tonu o le tau mai sa mulimuliane whaonga ina i se pāsi mō pāsese e malanga ne ai i New Plymouth. O le malelenga whaamanuia o le Krismasi mai lana mai estete le tupu o sa lesa le tolu e pei ona whaasalalawina i le TV e New Zealand i le pō na pō sa ia whaatahua i nai i au nanga mga luenga fesoa soani mo isi. Sa ia taua i le taua maaftanga whaale ainga i le nei vai taimi taua o le tausanga. Mo ia whaafetai ai ngā luenga le lei uma e fesoa soani ai mo e puapua ngā tia ma mo o mia se fesoa soani i so o seitu langi o le ke lope. O le tausanga mua le nei ua whai ai e le tupu o sa lesa i le whaamunianga le nei o le Krismasi mai le nofu ali i talu o na solo i ane tau ave le tofinga e sui tūlanga ai i lona tua a i a Elisabeth le lua ua tu malo o le avea leo o ia mao o le malo o New Zealand ai mai se o le whaalapo tuanga tele a malo le tau pulenga. E tele whale o loa sa vave amata a lātou pa o le aso e tua oi ma le aso Krismasi e ui ina o le so o le aso alo ia leo le Boxing Day le tele ina pa maua lalo ai le tau o loa mo le vai tau le nei o le Krismasi maaso malo lo. O le mafuanga ona o le tūlanga pa ma le maua lalo whaataunga masani a o lumana i ai le Krismasi i le nei tausanga. O le whaale tonu o le tamao ainga o New Zealand ma le uti o le whaasoa le totele ua mai tau ina ai le wha i tete o tangata i le whainga o la tau whaataunga o le nei Krismasi ma le vai taimi o aso fia. Sa whailo mai e nisi o lau whai o loa o le totele lawa o tangata na wha i titia la tau whaataunga i mea lofa ai ua sefele se leni mo le whangatau mawha ma o loa e masani ai a wale tu singa i asa uma. O se lipoti le wale si whaasa lawa New Zealand, Radio New Zealand, na ta uai e le whaatonu o le whaalapo tonga lau whai o loa, le Retail New Zealand o Carolyn Young e whapea. O le tele a whalo loa ma company, ua whaapo pole ina i le tūlanga pa o whaataunga i le nei tausanga. Mai o nisi o whalo loa ma company, ua lewa o na amata mai a lātou pa i le vā leo le tolu sefolu ma le ona sefolu pasene ua wha pa ai ma wha aititia le tau o a lātou o loa. O le pa le tau o loa i le aso le nei, le Boxing Day, le aso lua sefulu ono te sema i New Zealand nei, o se anga ua māsani ai i tausanga te itasi. Mai o le tōtele lava o tangata e wha tele tali se ia o i le aso le nei, ona a ngā i lea e whaatau mea ia sa mo ma nao iai mo le Krismasi mo le teimi o aso malo lo. E tofu ale whale o lo lātou mo le whainga e whaafoe ai a lātou pa a tō fhoi mo le umi e wha ngā solo ai. O nisi e nā o ni nā iaso, a o nisi fhoi whale o lo ma company e a tō ale vai aso pe sidi atu fhoi o whaia a lātou pa nei. O le vave o na amata mai o lātou pa o se vaenga e tau mwhainga ina ia whaato sina ai le au whaatau e anga i atu e whaatau a lātou o loa. E tō tāsi le tangata na maliu ina ua la vea se ta vale i le wala tele nu me la fitu i le nu o Asperton i le motu i saute i le tae ao le aso Krismasi. Whailo mai e leo e nā o le tō tāsi le tangata sa malanga ai le ta vale na afia i lea whaalawe lave mai na umai lava lo nola i le mea na tupu ai lea whaalawe lave.
Ua toa lima nei il tangata lea la whai o e ua maali liu, ona o whaalawe lawe tau taawale i le taimi le nei o aso maalaro lo o le kirisi masi ma le tausanga fōu e pei ona amata wha ama malu mai ai i le tu lai wha i le fiafiulas wharai le o mwae sa i ho atu lava i le aso lima o le maasina fōu o Januari lua afe luas fulma le wha. O isi tangata e to wha ua maali liu e au fia il tangata e to tasi i lea wha pēna sola e se mai ma le poloka leo sa whaia i le nuu o whangarei i le fiafiulas wharai le taluai na maua muli ane lana ta vale ua la vea i le awala o le Beach Road ma ua maliwa i maia. O le isi to tolu na mai liu i ni whaala velave ese na adia di mai i le astona i taluai i whangamata whapea mahikuai a toa ma le awala o le Whakamaru Road i le tūmalo o le Bay of Plenty. A o whenga iai maaso fia maaso malo lo ua whautua ina mai e le ofisa le leo ma le pulenga a wala te tele le mamadu le tino o ina ia tautua nā le saunga le mui taimi uma e wheo iai ta vale. O le tausanga te ruai e se furu fitu la whai o tangata na whanoro la tau soifua ona o whaalawe lawe tau ta vale i le vai taimi le nei o aso malo lo o le kirisi masi ma le tausanga fau. O lo o tau sa i lia pē leo se tamatala vau ua si lia nei ma le masina a toa talo na le ilo mai i Apahat. Mai ua la tau whaatalo sangi na i le visosa ni atu o le mamado le tino o mō ni whaamtalanga e winga i le mea o iai le tau le lea le nei e se furu ono tau sanga le matua. O le nei tala vau e ngoa i a Brooklyn o lo ngata mai le aso se furu ma le lua o Novema o na wa aia o ia i lona ainga i le pitonu o Trentham. Ma o lo o iai le po lenga o leo i lona saunga le mui le taimi nei. O lo whanga salo pēr su enga leo i Wellington mo le fia maua o le tangata na ia whaalenga ina i se vali mu i le foia o le fale o lo o iai i le ofisa o le malo o Israelu. O le nei tangata sa whailo na pū loura no mu malana awa whaapipi e fōlinga i te unga le tamā le Kirismasi po Santa mai o lo maua i mea po eata o le saunga le mu o le fale i ana ngai o inga i le whaanga ina leo se vali lanu mu e whaalea ngai le fola a toa mo pui o le foia o le fale tele le nei e iai le tonu le ofisa o le ampasa o le malo o Israelu. O lo masalomia o le po ngai o le nei ngai o inga ona o le te i ngai o inga le fita Israelu o lo whaia whaasanga i tangata Hamas i le tonu o Gaza. E le o se memu mua le o tupu maali ni mai le tonu o New Zealand e whaasanga i le malo Israelu ona o le taua ma le Hamas. O le masina ua mawai atu sa atu lai mai e foi ia ni o se whainga whaape nei le ofisa o le konsula Israelu i Aukilani na whaonga i nai fo i se vali lanu mu. O se ripoti alo ia mai le ofisa o le malo Israelu i Wellington na whailo mai ai le whaano no tele ona o le whaonga i nai tangata te te ia Israelu o le anganga o le Kirisimasi e whaali ai o la tau langona i le mata upu o loo vevesi ai Israelu ma le Hamas i Gaza. A o whenga iai Northland ma Aukilani ma le tele o pitanuu i mātua New Zealand ma timunga ma mawha ma winga lolo wao le tau i le asa Kirisimasi na nafi. Ai lipo tia mai nisi vaenga o le tunuu le mawa ai o le vevela le ana o i le 12 degrees Celsius i nisi pitanuu. O le ai o Hastings sa o pito mawa ai le vevela na nafi na o i le 12 degrees Celsius so o tuai Napier 12 degrees ma Gisborne na o la tau i luas fulma le valu tikiri. Sa tu ina mai ai ni la bata inga mo ni winga fa le tonu o le tau mo le o ngā le tonu fa pēr ma le talawhatai mātua le motu i mātua New Zealand e au fi ai Northland au Kinani fa pēr le peninsula le Coromandel o le tumalo le Waikato Rotorua a toa ma tau pō. I le motu i saute sa whailo mai sui o le ofisa o le tau le Med Service le vevela fo i le tau mo le pitanu o Twizel le no o la tau i le 12 degrees ana nafi
whaape ai kai kura na o atu i le 24 degrees ma Christchurch 25 tikiri le vevela i le aso o le kirisimasi. Pei ta i la o lo valo ia le iai o sa vili malu luma i saute o le afiso soani e tau wha malu ai i a winga vevela ia o le tau i le so. Mo le lau mua i Wellington e ui ina awoa ma wha malu tūlanga o le tau ai o lo valo i a mai winga le lei o le aiai mo le nei aso ma le anga i atu i le o ngā te tonu o le vai aso. O le whenga iai o le Pasifika ma le vai taule nei o timunga ma wha, ua whapea o na wha le iai le wales wha sa laua New Zealand, po o le Radio New Zealand, i o na ala leo wha avitoa mo la pata inga o wha patangi malolosi mo tu o le Pasifika. E lima le a wha i o ni ala leo po o ni frequencies SSE, ua wha le lea nei ma sanga wha malosi e le Radio New Zealand, mo le tuina mai ai o la inga mo ni wha ma ni matangi malolosi e o no lamati ai o o le Pasifika ma i le taimi a wha ngā solo ai le vai taule nei o wha o le lua afe lua fultolu lua fulwha. O nei fuafuanga sa wha tino i le tausanga le nei ina ua tuana i le wha malosi o lola i le masino o Kitopa lea sa i longa o nā wha ina ai lea tunu o Vanuatu. O le taimi e wha amaruaini le pata inga o se wha mani matangi malolosi e wha o ngā ina ai le Radio New Zealand i o nā la leo nei e wha asara lawai i tūlata i tasi uma i a la pata inga a wā le si le fio tangata o le Pasifika ma nofo sa uni ai moni a wha. O le awha pe fōi o na iaili poti wha abito o le tala o le tau mai i nei ala le uma e awala mai le ofisa o le tau i New Zealand ai wha pe fōi i a Fiti le ngata i le mau ai fōi i a ripoti tu sao mai i ofisa o le tau i a tunu ua i ai Sāmoa o Solomona tonga wha pea ma Vanuatu. I tā alonga, o le tamurisanga le kapi fitu o Fiti i le Bula Sevens i Wellington le Masina Fau o le amawaila awa noa tamata alo Fiti i tono New Zealand e whaali ai o lātou to mai maanga waa i whaia onga ma lātou e filifilia i le aula kapi fitu o Fiti. O le nei tamurisanga o lo fufuaina le kalapu le kapi Fiti i tono o Wellington e ngoa o le Wellington Flyers mai o lo wala uinai i au tā alo mai tu es o New Zealand a wai. E tasi le aso le tamurisanga wha e whaia i le malai ta alo le Cherry Collins i Porirua mai ana whailo mai o se hawa no le tele lea mo tamata alo e a wai e whaali ai o lātou to mai maanga waa i le tā longa a i lātou e filifilia i e laka pita i to fitu e le ngata mo Fiti ai whapea fwoi Sāmoa ma tonga whapea ai ma le awa New Zealand. Ua amata nei ona le stalaina au mo le ta amunsanga mai o lo whaapoi mo i lātou o lo whaaponga iai e te tau na maua ni au se luas fulu e tau wahai. O le whaailonga tupe o le au o le amanu malo e se fulu afe tā la. O lona tolu le nei o tausanga talu o na whaia i a lea ta amunsanga o le kapita i tō fitu a le kalapu le nei le Wellington Flyers i Wellington. E au le whai unga le nā o telefou. Sāmoa, upa ua mana ia, ea, o le puleta simasi ana ula awe sunga wa e ono mea. Mauna ia liwa ususu ilunga, faali alima le pea, ea, se mai ma e ata sauni, o le a faila usima.
Ala ile motu usawai Leisili mata usanga ua kumu ikama ia fakasi Fa solo solo ane imanono maapolima Ole limu malesea oka oka wafa atiteleina Se ia si vai Ete tali tonuai Awale no foai Maai oe ituai Sāmoa uala Wotofu telefoni uma otamata Ete lentoi Tawa gerisi ano foi aina Niliuanela e ufaio si o tamalo E tala upulo le pale mene ua faamalo Toe paula si mea utotongi o tamata i o si Se tuila e pa e tele toe alu e se lava i le tofi Se ia si mai E te tali tonu ai Awale no foai Mai oe tuai No Sāmoa uala Kotoku telefoni o maata ata E tele toi Tawa gerisi ano foi aina Se ia si mai E te tali tonu ai Awale no foai Mai oe tuai No Sāmoa uala Kotoku telefoni o maata ata E tele toi Tawa gerisi ano foi aina Se ia si mai Pavivanga le temi o le tae au na mai ata tu telefou, fōngina tu le fionga la wano ati lawa matala mai Sāmoa, mai le sunga ia ta se Salem Sam. Ia le whawhiwhianga na mai le sunga teo whaidua o Sāmoa, wala, ia, ma lo lava le tau atai nei fōi vaianga o le aso, polo nei vaianga o le tae au. So le tono lo ia inisi o lo ngā lulue, ia o le tō tele lava lo malo lo ia inga, ia i fōi fuanga o tā whaonga le nei aso, ia sa le mwhaini whatau na nafi o na o le tūlanga o le tau. Ma nei fōi le tau pāolo le fiafia nafi whatau leia ma nei tānonga o le fiafi. Te lo nei aso ia o le ato tele la tō le ato ua ainga e malanga ese tā whawhao i pāka o le mta whanga i o le vai fia lawe o ia ia wha mua lawa le saonga le mū nei aso le tātou tunu. Ma nei ia lawa le amata le fiafia whai u fiafia. O i lawa le ilofi ausi au ala lusami, nofo le yuta ma pe a whaitu teo i mta whanga i le nei aso. Ia o nei whawhiwhianga sui whiwhilo ia tātou te ewa i o nei le aso mano lo, pe whena tā ui tātou telefo. O nei le aso le ta o le Boxing Day, ia o le aso foi le to e tu pusa o mai le tele o loa ia sa whātau ki wisi masi na le tau ria lea. Ia e whai foi le pa ua whale o loa. Ia ua matau na ia tātou le anganga foi le o le matapoto. Ua e mawhai ana tātou atu le whale o loa, whama ia ua fast food pasene le uto ese. Ia o le tau ala sa i mua e mafua mai. O na tau tele i loa le tau sa i le vai aso mte nei ma nei vai aso. Ia la fa pe tātou o sui le tau ale i o le tau ala alo nau se i lunga. Ia pena o le 5% foi la uto ese me lo loa fa me fast food pasene. Ia tu sa wale muli foi la le tau tu i fas i mo nei o fi fata wa inga fa le tula fono i tono le tātou tino. Fata ala le iai. Te lea i o le suinga o le olanga o tātou iai nei pe a fua fo i tala fa mau i fai tau tu iai. Le tele o a inga sa masanina o le fale inga o le ai. Ia o le tele o i lātou sa e ia lātou fuafuanga i tau sanga mawai ia o tolo pō o le tau nuu o le whaia ia ona o le tutusa le whaasoa. Ia o te manatu. A tātou fua nei le taimi nei le tātou te iai. Ia o te taritonu o solonga le lei ia mea uma. E lo tātou nei tūlangi. Ia tātou vai nei nei tamaiti ma nei tangata mātutua i tono kāsa. Tālo whaia. Tusa lai whaia le au mātutua mea ai kiu tamaiti ma whine ma ulo aso i lato mea ai awe le whale. Ia au tātou tele na watau mawha. Ia whaso soa le leima. Wafe ona tu ulpusa aisa tau mawhane te ua lea a whaina i ona ma i eleo seisi.
Wa mai tangata I tau mawhai o matua te le o le whale tonu o le fuafuanga wa sumalolo. Mai se ape a malanga le tangata. Ia o le whamanatu na. O le company wa lele e tau le Airbus Atlantic. Sa whaia sa la tau fia o lo marikirisi masi. Ia whaalia mai la le atunu o whalani o inale iai. Ia pe o le au whaia tō tangata whainga luenga le au nanga ne o le Airbus Atlantic. E se furu lima awhia tangata whainga luenga. Ia tunu e lima le ia la tō ofisa. Ia ai o le au nanga lau tele le company le lau langi atua. Se lau tōru sfuru whaafia tangata whainga luenga. Al mela utupu. Una whaila le fia pe au tātou I fia company whal whainga luenga aulu mana I le Christmas. Fitu se lau tangata na mamai. A whaina ia ti ngaola tu manawa tu loa manawa wa whaina I tau mawha. Fitu se lau te lola le mena tupu. Na te lei male a fianga o whiwa inga waalele ni taimila. Ringon mele tau fuina I loe company waalele. Tu wala tau fia se I whaipea umale pisi. Ia wa a mamai la lau whainga luenga. Ia o te leila whaale tonu o tangata whiwa. Nena tau fuina I tātu telefou lolo wāru tau. Ia I le soni maisi tua New Zealand tolo po ai ia malanga le Christmasi. Te lea I lea whaina I la tau sa fufu e malanga. Ia mo tātou tono le lau mua lo te lea tu por kalami mso se whaenga o tātou tino. Ia ole nei tai ao whawhia fianga se whiwhi loi ia tātou. A i fwoi se le I momoria ni ona lo whaanga le Christmasi. Ia tonu valulima lo o whatasi. Whena vili mai ai o whatonu valulima lo o whatasi. Vili mai ai ia pe a fia momoli ni o lo whaanga o le nei tai ao. Si whonga lau mua. Toi lua so 5 minute ona tā leo le iwa. Ia, sunga le seto whare moe, ia o Sāmoa la mai. Ia le wei tata walaurunga leina mano se fua talofa. Ia patalo fatu lo sunga tuku e ni vai ngore tai au. Oi, malo lu matsila. Fua mama mai. Manino le lei. Ah, o fea tonu sa mo le wei ai. O le o ke lunga de ba ai kanyi ni ia ngai savai. Oi, tau nu atu no fea. Maka mu mai tai sa. Oh, de la tatu mo savai. Ia. Ia le ko mananga savai ni le ngama ko mai de ba du kai au. Ya, le na wa anga ya savai yo le bara o kudu ba le sa ro no ko na barka ko fa longa. Malo. Malo aku pa kai le sunga fa mu ya Christmasi. Ia malu si ka to nu ya me so pa anga si fonga lo mo I Wellington. Ia so se va en el milo langi malo se pomlu. Malo, e mai la ia al whainga malanga al valele, e tumu, e mai whainga malanga al va, e tumu. Ole, amato mai valele ia ole talina or fa fsiri tu foi. Le aise no foi ia vano valele le termino malanga mai ai. Ole taimi foi nei le va ele uma ona beta vale le malanga le vale alumni. Sa ola. Ba, na usure ba ole ono malesi ba en ole tunu ia elekta tai. Terminei o le moto ese mare wa ia oro. To atele le mamalo le tunu oro I lunga le wa fu mu fanu terminei to fata le malanga. Oh, sorry. Matau tia la le tunu. Wa mai la le tau lu patsila, wa mai tau le tunu. Ia sa fatim murta ia wa le o manai la va tau le nei pai nei tai. Oi, ele o sulu tele le la e Paolo to manai le malu. Malo. Ia. Ai, na sina foi tuanga ia te tonte yo na esa ngotu foi e o malanga mai. Ia, a foi se puki no la vale morba sa vai. Ile taimile nei. Ia,
o te whautu atu e le leile wa ve whai mai. Whai mai lau puking ai te rei malanga mai Sāmoa ni. O le tele rau whatatali le iei o tele tai se funu tu la talunga I lunga le wafu le ai o ni puki o la tu tabali. O lau ta vale la na puka ina e totiri o atu sa o lea. Masinga ko karu fere puki o maka vale ai makiri o mai. E ti o ala. Ioi. Nena la wo ka vai maloka lo fere malu le ku ula I lunga le wafu. Ya, ku fasiri ma fo fo pe mo sa bango ni yaso. O le stand by le lunga le wafu kani ngai o makua ken le ka vale. Tu sai e fia va ana fia e temile. Ya fika ia ile mai le ongo le nga lo le mananga mo mua le siba ya so aku mare balu kami le wa mako wo. E lo winga e lua va ia no su mai saba I salu I mutangua. Ia mun. Ya. Wa ore bare no su mai I saba I de ka ia le wa mako wo. Iya sa. Inga dua va na fia ya. Sa dua va. Iya. Afatula to tele la to fu isa fe Christmas ia pia la wo isa va I le va Christmas me tau song fu so de wo yo de wa makanga wa makamai lava de sa makamai lava de wa ulio de sa aluma afi ya de wa kungi yas ole makwa ko kende maldo le ku le mananga ngai sa vaki fa moi sa so malo ala na ya tele lava ya fonta ma fa le esi o moli o mango o tele ni yo ole makwa manga ya na vo ele ka ma fa na te ngai ai wa nga ka ko kargo in sila I meo avoka kamara nga makwa se ya na kwai kaninge manga yo avoka re no Sāmoa voi ka fio ya ole fande le nga mangu fo yuka ya resa ya kere pole nya avoka lua avoka ke kele nga ko ya ka fa ya nga re oso kwai fa fo kori mare avoka ya furu faile aqui tu am tau tia le mele o yeson ia le but sila fa tailo telefon mai o le mato talo le le ia la umma fio ina e la so ani mo tangata wito au isa moi fio I awala tatu tunu ia o le sikulanga ngam ku foi faia si bawa e foi o abka vale a kana kaingi e te ia o kako karango inga ngi sila a uangi o kako kuri o kako sa ia mon ai e makala sa o mako minga ngi de vaveo sa ngo alo moko I ngai isi ave au taxi kai kipi koru kipi fa mai se taxi le ia se lenga lungo re wala ia sa o e pio nenga ka te fa ngo ai ia kele ho wala kiri pionga ai ao ai no so merta vale ia pe koru fa di maka vale le luma ka ma fa ia kipi sa o le ia ila ka vale nga ka wa fa inga I pasko wa kam faile ri kipi ma ko e ka ria koru maka vale le luma lo fa mai au ko ia o so ni le luma ai sa mo so ka vale ia mo mo fa fo se ia ni lo luma ma ko veni le wa le si veni le ia ko ki fa ina o ka fi ko le veni ko ku se ngo le so le ko so ma fo se mai ia so ya pe fulana nga ko ka mai fo yo ko ngai fo mananga mai sa so ni ba ya so man ya or makana lava ni or me fo ile wo ka ye ni ya wo fa ile mo wala al ka vale la ko lu wala ia sa o le malo manang manuia ia alo fangia le tua familia tu Christmas ia te oe me fa tua malanga a mo wala no vala mai o fele tu te anga ia tu ole se voi e fa mo kui sangonga ni mako fa ina malanga ya ai mo fu sa mo ka ya dia ia o para wa foi mo ka ngoe lena ki sangonga ka ko rikio e fa no mai ia ma ka uie ka ko mena ia fa tai la no motila
Ya, lo fatu manuia malanga, manuia foi ta faonga. Ole ko mor kama soru wa sangue. Malanga tu fa ngol vaso nei, o te loa tau le ia le tu foi na watu ai. Ya, okay. Ya, esa kele mor ka ko ni ya so alo fa kele aku mor sunga me se la fenga luenga ka ko rikio. Pa kur ka foi na su ka ko ya. Mangia fainga malolonga mangia ka faonga ni ya so. Ya, manuia foi ya. Ya, so ko ya tu foi. Ai se singa manuia Christmas so foi sila. Ya. Ya, lo fatu ya ma ma falo. Ma le tato li poti mo le tai au mai savai. O le vaala alu savai to itau to fiati e atu am tai tal va asod. Ya, mu to ti el va ai savai. Ya tato le New Zealand ya tapua male. Fia. Le na to tala tato le na mo lo fanga. O family for Christmas i pa faile mo se ave no e family ya ile son nafi. Ya la to e tato pese ya lo fa fonga mai tau tual si fonga lo mua ya mo nisi fo fa longo mai lungo le va ale alu se va ni time ya malo ma le fo tuanga mai alu matsila a o saudi malanga i se uta vale fa pete alu se va ya a fa pe o le to e lu va ya so alu lo malanga ya va ve to tongi la u tike do lo ta vale ni el watu Sāmoa tu lungo le waf wa fa longo tu la fa fonga tala ya mai a fai o se furu tu la ringo li sipa nga no na fi tau so ini ave no ya lu mana po al man le ta ta lo fai ya ta uar ta per mama mo ta to malanga ta to tu ya mi vir ta si fonga lo mua le o to se furu fitu minuti na ta lo iva ta lo falava ma no se fu mu ya
ia avea oe masenta i le nei kirisimasi. Mai fai mea lofa i lo ainga i Sāmoa. E tu pepe manuia le se ia le titi sao ia so for reile te tasi. Na le whaatau lavo sau tap up titi sao lua se fulutala, tolu se fulutala pe lima se fulutala mai whaleolo i New Zealand nei. Ma lafo i lo ainga i Sāmoa. Whao ngale online e lafo i se tap up lua se fulutala New Zealand pe silia tu foi mo so wamanoa. Fai e te manu malo e maua lau lima se lau tala New Zealand. Ai angoi te popole e to e maua foi e lo ainga i Sāmoa. Le isi tino i tupe lima se lau tala Sāmoa. Whaatau nei loa sau tap up titi sao mo so wamanoa i le se i o le kirisimasi. Mo se wanoe te whai mea lo whai i lo ainga i Sāmoa e iai inga o le nei whapitoa. Ia manuia tele le kirisimasi ma le tausanga fou. Sekia titi sao. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai, tau tua ti whonga le mua, whao penisi o tātou whaasirisilanga o le tae au. E ili tātou whaasirisilanga le nei. O le a whaise kono whenisi, o le awawina o le fionga pa ia le tua le Sāmani pule hall, ia ili numera tolu valu Robertson Road i mangele iau kilani a mata ili aso tofi ili vaso ne ili aso lufuru valu. Te sema yo ili aso sato tutasi o te sema. O le manatu au tu o le nei a konferenisi e mauari yoane mo muofe pe sfurono. Alofa tu noa e wha upopo ili alofa tu noa. Ia e wha penis wha mtalanga o le whasisilanga nei o le whaia onga sunga Dean Mark Rasmussen. E wala udia atuai wo a inga masa o se tasi e wha avanoro taimi. Tātou mafuta ai ma tātou wha longolongo ai i le awa wino le fionga le tua. So soni wha malusi ai mo tātou o langa wha le nganga. Upo paulo e tupu le wha tua le tau longolongo. Le tau longolongo tu fo i le fionga le tua lea. Ia a fia malamlama atiri wha mole wha so ta inu mela nei Wellingtone. O lua tasi, lua wha lua o noiva fi tasi. O lua tasi, lua wha lua o noiva fi tasi. Ia pol telefoni le iau kilani o lua tasi o walu wha iwa walu lima o. O lua tasi o walu wha iwa walu lima o. Tai lava ia manuia le Christmas mele tausanga fau. Ia, whino ia tufo i le sunga ia lalo vi mamati tia, lo fa tufo ia tahiri, ia musi fo i le sunga ia falani, ia mafuta mai melpone malo falani. O lewa foi na ia lua, ia lo fatu, ia musi fo i sunga ia ola fuafua, ia manuia lava le yaso. Manuia fo ia te vini male ainga ilo hat, e wikama oe, fa tai lava, sunga ia peri mulipolo farani sua, ia lo fatu, fa tai Ellen Solomona, ia vero o ho chi. Ia lalo ata loto ata na sau ia aftai lava to fata lofa mai ia o si fonga ne la mua tale iva fa fonga le fa poponga o tatu telefo si fonga la mua pes senga so filo ia taiao ia fa yo lete malo lo ia e malo lo tanga te masa din finga luenga tinga malo lo tal te mi masa na la inga lu e ala idunga o fiu o masa ni tino ia mo ela le o ela idunga ile man me fa yo to ainga a o e va vela pese le moe.
Se fonga matako fia sunga ya cherry tapu manaya ya malpesele na fa tau ya Sāmoa sili ya Sāmoa te fa sa o leia. O fa mamunga ya le tatu tino o pe ata utupe maua mai turisi. E au fia ima tatu ia na tongi pase se le polensia. Fai tau uma. Te mineila, ia e mulinga fo i turisi e le on tangat Sāmoa. I turisi Sāmoa, i wo i Sāmoa. Masa sa atu le tatu tamau a inga si o tatu tino. Ia o le te alatu whaalu lau tupe le whare inga. Ia o le taxi. Ia o le whare tali malo. Ia o a lava ua unanga isa isa ile atunu. Tu sa o le watu tātou to e whaola ola nei tātou pisini Sāmoa. Whaatau lau tau talo, o lau wesi, o lau avoka. Ia o a lava tupe tau te fua ia fo i nei tātou a inga lai whaamuli mai. Ia tu sa o le ua e watu lau sao le tātou tunu. Ia e ala i lau se le ni fua. Ia e whaamalo lava e matau tia le olo alu ulu o Sāmoa le teimi nei tangata malanga atu. Tupe pisi nisi. Mai tau atu isi, whailala utala o le mato i tū le li tū o tane au. Ia a sau nei le pasi vore teimi la ua onga i le anga le vai pōuli sa vai. Ia e masani ala ta va aile si afi anga le o manase whailala utala. Ia o le amatanga le teimi tu atau amatamata ina whai ia pisinisi o whale tali malo ma whale voi tū matawhanga tū lou. Nara sa onga le upu mo me o whale ofo i e tū matawhanga e tawhau i tangata. Ia waila le teimi nao nei whale o ama le matawhanga. Ia le teimi la nei pētua maranga peila le whaasolo mai le na i manase saunga i le langoto i nai whangamalo ia saua isi whale i ua tele le valea. Teimi nei la o le matua matautia o le matanga o fio whale le wia i. Ia sa tau amatamata marina teimi nei lea ua anga inga i luma. Ia ai tango foi la e totongi se motel, se se hotel se va i teimi nei. Ia matua i tau whao e tangata no. Wawa ia tu foi lisi tu se va i le tua sau. Olo iei le isi foi whale tali malo matanga o fia na ua tele a onga ni usila wo ia ina i le tu na o se va i. Ia o whai poiponga e whai mai ai. Oh, tau tia. Ia e pei o le nei tatu ele matato matawhanga sa whapea le ni tupe maua. Teimi nei, ia. O teu le a hinga la tō mamaota, ia o whai eli whale o, ia o vele le vau, ia ale le maile o ne sina, ia o atu turisi, ia matangata Sāmoa, tongi le tupe, ia whai le papa kiu mata whao ina le matawhanga. Ia maua mene, ia na ia la tō seileni, ia o le melea, a malo lava le tali malo le lei. Sa lilo manato e maua en tātou tupe, ia leo matua i manui ai tātou nei whamanuianga ia. A malo foi lau whai whātoanga i lea tunu mai lātou e whaianga aluenga o le tutoina o fua o le lau ele ia a tātou fua lei tangate e malangatu. Ia ana lea i neila i lātou i se manu e fiu su ese esi. Fiu su ese niu, fiu su ese avoka, ia o se mori, o se mango. Ia ala e tau te o mai e nei ala i ana i tātou tangata la nofo mga alurua i ele. Ia maua le tau talo o le luau, o tā mu o le whai. A malo lava, po ai lava lo whaianga aluenga le lei, nei tau sanga atoa. Ia, alo whātua por kalame. Mo tātou foi nei, ia, malo. Whāwau pen whātalo whātua por kalame, sunga foi a fui mono, carry latu, po latu, ia lo whātua, whātai tele lava le mafuta mai. Sunga foi a loto shek. Ia, lātou i lo whātalo wha mai lungo le tātou au nanga i lungo le ea, po live stream. Ia, o lātou foi lo mafuta mai le tātou ala leo. Ia, alo whātua por kalame, nei mtua tausi. Umalava, sunga foi a tāhiwi tuina. Ia lo tele o na ainga iso se tua lalangi. Ia o lo o mafuta mai ai. Ia toi whais tātou tala mwhanga solo ia whawhiwhianga. Ia pia uma tātou telefou matala mai Sāmoa. Ia no le o tāle iwa. Ia ai usi mai noa whawhonga i tātou tala mai Sāmoa matala fou o nei tai ao. O te toi whātala whātula tātou tunu i se isi fo i whao poponga le nei. O tātou tala whau mole nei aso lua. E lua se fulma le fitu te si malewalu miliona tāla le tala wha te tau au tū wha au popo le tupe le wha mai e le aso tolu se fulma le tasi o mea le tau sanga fau na fola sia le fionga le minista o tupe lau timu ia a fōwa le seva ai. Wha e loe lau timu ia e na ua toe te tala tapo whe malanga inga i vāua te nuu matoe so longa le lei whe malanga inga
Fantasi ma vano bisinisi whaavao malo. Na toi whaasol solo maalia ma yele tamau a ingo Sāmoa. Ma ua mawhai e on tutongi le 20% o ana aita lafo e o mai le so. O le temi nei, wa iwa se lau ma le 5 miliona tā lale aita lafo o lo o tutoe, pe a fuatu i tupe maua le atunu, e tusa le ma le 35 tesi ma le 1%. O le vaenga pito sao le tupe maua le atunu le wa ie le temi le nei, o le vaenga o turisi po o tangata tā whao mai mo mai i Sāmoa. O le tūlanga lo i eile tau mo whainga le malo i le temi le nei pio na whai loe lau timu ia. Ia tāo fiofi le tupe whaalua le atunu i tutonu o le tolu tesi ma le 5%. O lo i eile wha moe moe le fionga le minister, ia mo whai ona mua mai le ati na o tangata tā whao mai mo mai whafo, le se lau 5 tesi ma le 1 miliona tāla. Ua whaamana malama whaamanino le fionga le minister tupe, le fionga lau timu ia a fōwele se vaai. E leo tangata whaisa o whanga umaianga vaai li tongi wha au popo, e nesi o au nanga al wha la popitonga wha putunga tupe mo le lumana i manuio tangata Sāmoa le nupi wha. O le tūlanga le service fees e whaatino leo whai e le tato wha popitonga. E le mo tangata uma. O service fees ni, o le salongo ina main minister. O service fees ni e tangata vo ia wo antu e kaumpai koe fosi le mea. Toi ngā mea hui le entaito. Alawala koe mga o whai le review. Koe review i alanga account. Ono tamu whai e se au ala. Le la e service fee lea. O le purpose la service fee lea. Wa, this is extra work i lau whainga luen. Ile mea lea, wa al mea i o tangata ni. Ele o lau whai sa whanga uma. O mea ni, na o fee sa ia o lea e charge i lungo tangata o lai atu e tal sanga to review. A ule entaito. E toi ilo ilo. Lea la i eila, mea fwoi o kankai koe refinance. Kua ko sila pe le la e service fee le mo tangata uma e le mo lau sau whanga nga si vaenga le kua kau fosi ka ko system le la e service fee le o le si vai tūlanga le tātou wha moe moe le melia si le toi o le si le vaenga whinga wha vai tau tupe le tātou malo e tau fio tangata ma le overloan to ngā mea le overcommit ta si le mea tātou whinga wha vai tau tupe le la e me o le vai ulango ina main minister na luas futala ma le 50 tala pauda ia ai mo e wale entaito ala e watu tal sang ia la e service fee ai le mo au fai sa fa ava pe ala le lokala o account tai pe o ia ele la se me la afi e fu ele se fi la charge e fu e fai sa fa ia e lua masina le ufa ava no mai el fa la bo tonga lupi fa mo le au whaisa o whangai tāla i tua le lato lua tesi ma le 5%, o ni whaamnuianga wha o popo, mai le nupi wha, e vesoa soani atua i mo le toe a o whanau, ia o onga le tausanga fau. Ua pasia le teu ngol tu la fono o whanua maswafa lua o, e le fontanga le parlemene le vaiaso na te nei, na whaalia le fionga le minister o whaamasinonga, matamua wala si pulwhana, wa o atu i le teminei le lua se lau ma le whamata au poe leitango fia le whaamsinonga o whanua maswafa, talu o na tau fia mai se ilo ma toe teu, le vaenga leo le tula fono wa pasia nei. Mai na whaalia foi le fionga le minister, o le atu e se solo le lei le tausanga fau, ta iala o le tula fono o whanua maswafa, e lima taita inai mata opo i le tausanga fau. Peitai e leo le finangalo le fionga le teitai o le itua ngai, e pe o na ia whaalia lana fōla sanga, o le āpāsia tua i maisi mata au po le whaamasinonga, e le isao o na whaia whai unga. O le tōlaulau ino le whai unga le whaamasinonga ua whaasala whaafadpui mo le 5 tausanga se ali i talavou, e se whaalawe na maliwe fo i se tasi, a olo i eile so utanga ma le awa malosi. Na whaalia le anta wale sai lana fōla sanga i le mata opo. Wa ia mai ta wina le tu iti o mata opo e whao atu le whaamsinonga le neiva i tau. E a fia ai le awa malosi, e na ua tau fia le vauka le sanga o sia i tutono le atu no. Ma ewi e le itu fantasia se whaita wa whai o whaare lave po o mata opo, e yeile so tanga le awa malosi. Ai o le whaamsinonga lava ia i lana mai tau. Wa tu iti tia ye tu ai ngā mata ope o atu le whaamasinonga.
talu ona tau fia ye tu ai ngā whangu malosi, sa te le whaalawilawe sa tūlai mai. O tala ia mai Sāmoa, manuia ni aso whasoi foia. Talo falawa malo le langi mo ma le soi fua manuia le mo malu o le tātou o tino o ma le au wha fonga. O telefone nei mai le si fonga le lau mua i Wellingtone, i le nei aso lua luas fuluono te sema, i le tuana iai o le aso le Krismasi, e o le nei tu sanga, i le nei tu langi o le Kelope. O le tātou tala mua, sa to e tapu nia fo il malai wa lele Nelson mo se taimi i le tai ao la so Krismasi ana nafi ma fa pe nao na sanga fa ina i fuanga tangata fa i malanga ai o isi vaenga o New Zealand sa fe ngai ma fa le tonu le tau le ana le tau nu wai se malanga fa turunga ina mai au kilani a nga iana i New Plymouth ma fa o ngai nai se pasi mo pasese e malanga ai. O lona lua i nei o aso so o whea ngai tangata whea malanga ai ma whaafi tauli i malanga ua le whaataunu ina a walele. O le aso saa e tele ni malanga e lei ma whaiu na whaia pe sa tu e tu i tua taimi mai le malai wa alele Nelson whapea i fo i maisi tua New Zealand ona o winga whaale tonu o le tau. Sa whailo mai e se sui o le pulenga o le malai wa alele Nelson o le mafu angana tāpuni ai ngā ruenga, ma whaatonu ina tangata ina ia tu ua le malai wa lele i le tai ao le aso Krismasi. Ona o se imeli na lātou maua e winga i se pōmu e ono lama tia ai le saonga le mū. Na ia tā ua e volinga tutusa lea imeli ma se isi imeli whaapea na lātou maua i le malai wa lele le Nelson i le aso fulufitu o te sema le fo isa tāpuni ai le malai wa lele ona o fuafuanga o le puipuinga o le saunga le mū. Peita ila i le mai ai o fesota inga ma leo fa pele pulenga o vale le savilia na nafi sa vave ai una toe whaia le whai unga e toe te tala ma wha wau ngā ruenga masani i le malai vale le nei o Nelson. O le malanga mai au kilani a ngā i Nelson i le tai ao le Krismasi e luas furu minute na tuwai ai. A o leisi malanga le New Zealand mai au kilani i New Plymouth, sa le i mawhai o na whaataunu ina, ona o winga whaale tonu o le tau, mai sa mulimuliane whaonga ina i se pāsi, mō pāsese e malanga ne ai i New Plymouth. O le malelenga whaamanui o le Krismasi, mai lana mai estete le tupu o sa lesa le tolu, e pei ona whaasarala wina i le TV e New Zealand i le pō na pō, sa ia whaatahua i nai i au nanga ma ngā ruenga whesoa soani mō isi. Sa ia tāua i le tāua maaftanga whaale ainga i le nei vai taimi tāua o le tausanga. Ma ia whaafetai ai ngā ruenga le lei uma e whesoa soani ai mō e puapua ngā tia ma mo o mia se whesoa soani i so o seitu langi o le Kelope. O le tausanga mua le nei ua whai ai e le tupu o sa lesa i le whaamunianga le nei o le Krismasi mai le nofu ali i talu o na solo i ane tau ave le tofinga e sui tūlanga ai i lona tua a i a Elisabeta le lua ua tu umalo o le avea leo o ia mao o le malo o New Zealand ai mai se o le whaalapo tuanga tele a malo le tau pulenga. E tele whale o loa sa vave amata a lātou pa o le aso e tua oi ma le aso Krismasi e ui ina o le so o le aso alo ia leo le Boxing Day le tele ina pa maua lalo ai le tau o loa mo le vai tau le nei o le Krismasi maaso malo lo. O le mafuanga ona o le tūlanga pa ma le maua lalo o whaataunga masani a o lumana i ai le Krismasi i le nei tau sanga. O le whaale tonu o le tamao ainga o New Zealand, ma le uti o le wha soa le to tele, o mai tau ina ai le wha i tete o tangata i le whainga o la tau wha taunga o le nei Krismasi, ma le vai taimi o aso fia. Sa whailo mai e nisi o lau whai o loa,
O le tōtele lawa o tangata na whaititia la tau whaataunga I mea lofa, ai o sefe le se leni mo le whonga tau mawha, ma o loa e masani ai a wale tu singa I asa uma. O se lipoti le wale si whaasa lawa New Zealand, Radio New Zealand, na ta uai e le whaatonu o le whaalapo tonga la uwhai o loa, le Retail New Zealand o Carolyn Young e whapea. O le tele a whaloloa ma company, ua whaapopoleina I le tūlanga pa u o whaataunga I le nei tausanga. Mai o nisi o whaloloa ma company, ua lewa o na amata mai ala tau pa u I le vā leo le tolu sifolu, ma le ona sifolu pasene ua wha pa u ai ma wha aititia le tau o ala tau o loa. O le pa u le tau o loa I le aso le nei, le Boxing Day, le aso lua sifuru ono te sema I New Zealand nei, o se anga ua maasani ai tau sanga te itasi. Mai o le tōtele lava o tangata e wha tele tali se ia o I le aso le nei, ona a ngai lea whaatau mea ia sa mo ma nao iai mo le kirisimasi mo le teimi o aso malo lo. E tofu ale whale o lo la tau mo le whainga e whaafoe aia la tau pa u, a tau fhoi mo le umi e whaanga solo ai. O nisi e na o ni nā iaso, a o nisi fhoi whale o lo ma company e a tau ale vai aso pe sidi atu fhoi o whaia a la tau pa u nei. O le vave o na amata mai o la tau pa u, o se vaenga e tau mwhainga ina ia whaato sina ai le au whaatau, e anga i atu e whaatau a la tau o loa. E tō tasil tangata na maliu ina ua la bea se ta vale I le wala tele nu me la fitu I le nu o Asperton, I le motu I saute I le tae ao le aso kirisimasi, whailo mai e leo, e na o le tō tasil tangata sa malanga ai le ta vale na afia I lea whaala lave, mai na umai lava nola I le mea na tupu ai lea whaala lave. Ua toa lima nei I le tangata lea la whai o e ua maali liu, ona o whaala lave tau ta vale I le taimi le nei o aso malaro lo, o le kirisimasi ma le tausanga fōu, e pei ona amata wha ama malu mai ai, I le tu lai wha I le fiafiulas whareile o mwai, sa ia o tu lava I le aso lima o le maasina fōu o Januari, lua afe luas fulma le wha. O isi tangata e tō wha ua maali liu, e au fia ili tangata e tō tasi I lea wha pēr na sola e se mai ma le poloka leo sa whaia I le nuu o whangarei I lea fiafiulas whareile taluai, na maua muli ane lana ta vale ua la bea I le awala o le Beach Road ma ua maliwa I maia. O le isi tō tolu na mai liu I ni whaala velave ese na adia di mai I le astona I taluai, I whangamata whapea mahikuai a toa ma le awala o le Whakamaru Road I le tūmalo o le Bay of Plenty. A o whenga iai maaso fia maaso malo lo, ua whautua ina mai e le ofisa le leo ma le pulenga a wala te tele le mamadu o le tino o, ina ia tautua nā le saunga le mui taimi uma e wheo aiai ta vale. O le tausanga te ruai e se furufitu la whai o tangata na whanoro la tau soifua, ona o whaalawe lawe tau ta vale I le vai taimi le nei o aso malo lo o le kirisimasi ma le tausanga fau. O lo o tau sa I lia pē leo se tamatala vau, ua si lia nei ma le masina a toa talu na le ilo mai I Apahat, mai ua la tu whaatalo sangina ai le visosa ni atu o le mamadu le tino o, mōni whaamtalanga e winga I le mea o iai le tau le lea le nei e se furu ono tau sanga le matua. O le nei tala vau e ngoa ia Brooklyn, o lo ngata mai le aso se furu ma le lua o Novema, o na wa aia o ia I lona ainga I le pitonu o Trentham, ma o lo o iai le po lenga o leo I lona saonga le mui le taimi nei. O lo whanga salo pēr su enga leo I Wellington mo le fia maua o le tangata na ia whaalenga ina I se vali mu I le foia o le fale o lo o iai I le ofisa o le malo o Israelu. O le nei tangata sa whailo na pū loula no mu malana awa whaapipi e fōlinga I te unga le tamā le kirisimasi po o Santa, mai o lo maua I mea po eata o le saunga le mu o le fale I ana ngai o inga I le whaanga ina leo se vali lanu mu e whaalea ngai le fola a toa mo pui o le foia o le fale tele le nei e iai le tonu le ofisa o le ampasa o le malo o Israelu.
O lo masalomia o le pongai o le nei ngai o inga, ona o le te i ngai o inga le fita Israelu o lo whai e whaasanga i tangata Hamas i le tonu o Gaza. E le o se mea mua le o tupu maa le mai i le tonu o New Zealand ei, e whaasanga i le malo Israelu ona o le taua ma le Hamas. O le masina ua mawai atu sa atu le mai e foi, ia ni o se whainga whaape nei le ofisa o le konusula Israelu i au kilani, na whao ngā i nai fo i se vali lanu mu. O se ripoti alo ia mai le ofisa o le malo Israelu i Wellingtone, na whailo mai ai le whaano no tele, ona o le whao ngā i nai tangata te ia Israelu, o le anganga o le kirisimasi, e whaali ai o lātou langona, i le mata upu o loo vevesi ai Israelu, ma le Hamas i Gaza. A o whenga iai Northland ma au kilani ma le tele o pita nuu i mātua New Zealand ma ti munga ma mawha ma winga lolo wao le tau i le asa kirisimasi na nafi. A e lipo tia mai nisi vaenga o le tunu u le mawa ai ai o le vevela le ana o i le 12 degrees Celsius i nisi pita nuu. O le ai o Hastings sa o pita mawa ai le vevela na nafi na o i le 12 degrees Celsius so o tuai Napier 12 degrees ma Gisborne na o lātou i 2 tikeri. Sa tu ina mai ai ni la bata inga mo ni winga wha le tonu o le tau mo le o ngā le tonu, wha pēr ma le talawhatai mātua le motu i mātua New Zealand, e au fi ai Northland, au Kinani, wha pēr le peninsula le Coromandel, o le tumalo le Waikato, Rotorua, atoa ma tau pō. I le motu i saute, sa whailo mai sui o le ofisa o le tau, le Med Service, le vevela fo i le tau mo le pitanu o Twizel, le na o lātou i le 12 degrees ana nafi, whape ai kai kura, na o atu i le 2 degrees, ma Christchurch, 2 tikeri, le vevela i le aso o le kirisimasi. Pei ta i la o lo walo ia le iai o sa vili malu luma i saute, o le awhiso soani e tau whaamalu ai i a winga vevela i o le tau i le so. Mō le lau mua i Wellingtone e ui ina awawa ma whaamalu tūlanga o le tau ai o lo walo i a mai winga le lei o le aiai mō le nei aso ma le anga i atu i le o ngā te tonu o le vai aso. O le whenga iai o le Pasifika ma le vai tau le nei o timunga ma wha ua whapea o na whaalele iai le wales whaasa le laua New Zealand, po le Radio New Zealand, i o na ala leo whaapitoa mō la pata inga o whaama patangi malolosi mōtu o le Pasifika. E lima le a wha i o ni ala leo po o ni frequencies SSE ua whaalele nei ma sanga whaamalosi e le Radio New Zealand mō le tuina mai ai o la pata inga mō ni whaama ni matangi malolosi e o no lamati ai atu mautu o le Pasifika, ma i le taimi, a whanga solo ai le vai taule nei o wha, o le lua awhe lua fultolu lua fulwha. O nei fuafuanga sa whaatino i le tausanga le nei, ina ua tuana i le wha malosi o lola i le masino o Kitopa, le sa i longo na wha ina ai le atunu o Vanuatu. O le taimi e wha amamaruaini le pata inga o se wha mani matangi malolosi, e whao ngā ina ai le Radio New Zealand i o nā la leo nei e whaasara lawai i tūlāta i tasi uma i a laupata inga a wāle si le fio tangata o le Pasifika ma nofo sa uni ai mōni a wha. O le awha pe fōio na iaili pōti whaapito o le tala o le tau mai i nei ala le uma e awala mai le ofisa o le tau i New Zealand a e wha pe fōi i a Fiti le ngatai le mau ai fōi i a ripoti tu sao mai i ofisa o le tau i a tunu ua i a Sāmoa o Solomona, Tonga, Whapea, ma Vanuatu. I tā alonga, o le tamurisanga le kapi fitu o Fiti i le Bula Sevens i Wellingtone le Masina Fau, o le amawaila awa noa tamata alo Fiti i tono New Zealand, e whaali ai o lātou to mai maanga waa, i whaia onga ma lātou e filifilia i le aula kapi fitu o Fiti. O le nei tamurisanga o lo fufuaina le kalapu le kapi e Fiti le tono o Wellingtone, e ngoa o le Wellington Flyers, mai o lo wala uinai i au tā alo mai tu es o New Zealand a wai. E tasi le aso le tamurisanga,
Whamoe whaia i le malai ta alo le Cherry Collins I Porirua, mai ana whailo mai, o se hawa no le tele lea mo tamata alo e awai, e whaali ai o lātou to mai maanga waa I le tālonga, a I lātou e filifilia, I e laka pita I to fitu e le ngata mo fiti, ai whapea fwoi Sāmoa ma tonga, whapea ai ma le awa New Zealand. Ua amata nei ona le stalaina au mo le ta sanga, mai o lo whamoe mo I lātou o lo whaponga iai, e te tau ona maua ni au se luas fulu e tau wahai. O le whailonga tupe, o le au o le amanu malo, e se fulu afe tā la. O lona tolu le nei o tau sanga, talu o na whaia I a lea ta sanga o le kapita I do fitu, a le kalapu le nei le Wellington Flyers I Wellingtone. E au le whai unga le nā o telefou. Sila ya lele ifo I ona e mai taurina Le polo ua sa o iluna Ia mata alia sapo ia maua Malu mai o le tua afa a malolo si mai wa vevela o le la Pue maua ina awana inisi o le polo e fiti fiti Tamasan malu, ta'alo filemu, tamalu pe auroe, ta'alo maulaloe, o tele so ona faia oe tupe ai e malie o sio notu, ave ai ile mua, ai tuua u ile tafoe. Si se mata la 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 Awa ua o mautinoa E te masani le ta alo tau sala O tō tino o si o unu uta te musu tufi mai I o mao Whaia ina male manoa Tusa paulea I si o unoto Te masani malu Ta'alo maulaloe
Fianga sufi fleur taia o si fonga na sunga taulanga tangaloa marpese na ia o le so o manase ma o poltano kirikiti le foi la alo atu ia le tele vaanga o usila ia I time ni sanga kirikiti o le tau mafana le foi fanga solo le time sanga kirikiti nei Wellington nei le aso taia o ia fai le lo hat mo la to fio ta fai ia lui foi fanga tama la to la ta alo ia le nganga ia ta longa la fa longo le mau o fia ma tanga fia ia mana yuso ma to fa fine o le tama ma le tina ma le wiu to ta longa fa ia Fraser Park tai au ai ile tu sai ma le fa silanga o tu ina mai le vanga o lo ia le tu langa o sua vai tono polirua ia pe o le anga ita to de tau ma fana fa tai le tu le timu aso ia lu tu na ia to fa po sua vai mo tatou ai ole mai tau o nai fiso ani ia e fiso anu atu ia mo lo tatou tunu fa pe nei la pe ila le fa nga ina la o le fale tu lo lo pe fa malu ia fa po le taimi fa malu o le tangata ia fu ai oi e wai ia tatou fa na wa o ta ele to titia a fai tu la ta ele wa umite no ingala mana ia fa mal malamba le ta mai til te mine o le swinga le la tatou anga il tau mafan fana ia o le tau sefel so ava ia tatou Wellington ia ma sa tatou po lua o le isi vaenga ia o le fuluina nifo ia fa mal malamba le ta mai tim tatou uma tu sanar kia le vai eu fonga vole le tu lo vai le wa tu le vai lo fonga ia tape lo le pai pa fulu lo o lo se longa o uma le la fa mama ia fa atu ki lo le pai pa ia ai fa pe ki le pai pa na lo la vale a fa pe la lu pe tolu minute fulu o fonga al tanga se vai la le umi le lo vai le lo la va o umi tele ia tele le fa ina ia e isi vaenga i saul pepa lea au te manatu ia te ua whaina I lau whafonga angal nei tae o le whaangaina o le whale mamau. Whamai ai vai nei lunga o le tane voi le whale le tua tu lou lava le ngana whamaluru atu. E lua vaenga o le vaenga atoa ma le vaenga afa. Nea la whamai. Ma nei le vaenga nai afa I le wa le tane na tu sa ia yaki e lua nai omi. Vai vaenga nai whaai lunga afa. Omi vai na. Wai afa la tane whaunga. Aia omi le vaenga le atoa o le tane. Ia, no winga. O, waru atoa nei tane vai tele. Ia, na ue loa le winga le tau whamtale ina tu ia vaenga I te ua whai na tuwina ngalo seisi. Ia, e peo nisi na vaenga e fuila le fulu ino tātou ipu. Tua fua le tātou. Ia, aua mai ai isau dishwasher, masini voi le fulu ipu. Mai e mana ia na e sili atu pe a whaongana na ilo le fulu le paipa. Ringa la titi le vai aluai, ia whao lawe te ute le pawa alo ainga. Na se na vaenga mana ia. O le isi tu, ia o le fuilele, o le whangaina o lautonga la au voile le matua ta avili vili ai le vai fafo I le aso atoa. Te le o le sua vai aluai. A mana ia le ki le paipa na o le fui lautonga la au. Wa le maule le fafonga me le au matutua, wha sao mai au. E a fui lautonga la au le la. Tu sa o le uli lingi le vai vela le tonga la au. Ma sani anau whanonga, I fui le tonga la au le fiafi. E wa fui le tua il pongisa. Ia a fui la pe fui le taimi. E mana I fui le tai au la malu. A fui la te fui le lau vela la. Tu sa il watu le vai matua le vai vela. E mu le tonga la au pe a whaina. A fui le fiafi. E malu le po a toa. Ia toi fui le si fiafi. Ia alo e se la mai tu inga masini na le ta vili le vai. Ia halu le vai. Oli si voi mea. O le whangaino le sua vai le soani mai whamina tu atu. O le tele o le vai le alu tono swimming pool fo ile ata to tua malu mo le whale. E o mana ki nei pe fiafe li tai luai to isa saa to ki te le o le vai. Ia e na o le whamina tu whapena. Whapele ufa ile pool le ainga. Po le vai ta ele le pau. Ia va ai le vai na e asu mai fulu le ta vali.
e se feina i lo e se le vai ta ele to mai foi le vai foto e fulo le ta vale ia vai peisi si vai ngai au ngai le vai na pe fulo le tino le fale ia ua mai maule sa ai no le fia felita na fai lau tala a e o le no fuanga le tau fil so vai makili va mai tatou fale e o lo loto lo wa lo fai tanga nga lue e le o se nga lu fai gofi le la ta fa ta to la fai nga lu fo il vai nga le vai so vai o le tisse o nei leo o fui mu o fo ba ta vale al farmai ia o le to tele o la to ile malo lo fai sifi o nga lu e nei fo mai a fa pela le wole o nei fo mai me tanga te nga lu so fo malo lo ina fai ki usi masi o la to a inga pa to san fo ai o tu ia o na fo ia so o na lafo upu matau ta fasi nei tanga te o le fasilina ia ana le ila tangata ia no ingele vai no tatou le o la woli ia fai fo mai le aso le pe la via ta vale po ani metu mele o la to uma la volo nga lue ia o tatou lango na mo nei tangata ia o le son ia ia ua le fa o lima ia pe o ini tala fa pe na fa mole mai fa manatu na fa nga ina sua vai mo tatou uma lava ia le alo fa tu le tatou proklame nei matua sia si mai Sāmoa yo e fionga muli pola tua foi muli fa tua ya Saloma ma lo malang manuia te le lopo au kilani o po Wellington el malanga po na au kilani ia pe yo taimi fa pe nei tau sanga le na alu el malanga tatou le tio i manono tai ia o le fionga muli pola tua foi le muli fa tua ya Saloma le tali malo ia ma le vo tatou tau is taimi ia fa Wellington ia ma le foi le se mai tono tat pot fa sa lau tat fawai ia o ia ni usila fa nga malanga io alo fa tele atu ia manuia foi fa nga malo longa le atu nei ia sunga ya Willem atoa ayono ia alo fa tu programa se pela vi aftai ia pa nga umal tanto di joro mo mai fa sa longa ni tao na tu tala tu tato le ina mo ni alo fa ngam fam yang le Krismasi ia tato tata no tato weva ni nei aso ia ma o le fa vela mai la wi puti na ia no fo atu nei ia ma tatu tala no tatu pese ia o le si fonga le neo le la mua fa fianga o le tai ao ta lo fa lava ia per so ia liu tu na ia le pese le fatu Asia ia no Asia voi o le mole mau pesta liu tu na e o fale Asia pe fa si malunga pe o fale voi o Israel ma sa tu ton e ma fai alana e pe ai lunga le fale ma no fo ima e fa savili ai o le pese lale na tu sia i no uia i Asia e na ua no fo ile di fatu pese a o ngalue ai o i ausiva i no uia ia mama fau ia Sāmoa terminela tasile pese le utu sui toe usuina le tele o tama pese o tantu tunu o le pese na fatuina le sa lio tuanai au nofo i se fale i to tonu Asia ma fau ia Sāmoa smel fa fonga o solela o susuluma ma umana tuai ia Sāmoa do o te nofo ai pe fa pe fe na malo atu ele vai Sāmoa o le peni o te fia iai o solela o susulumai ma umana tuai ia Sāmoa do o te nofo ai fa pe fe na ngalo atu ele vai Sāmoa o le penina o te fia iai Aki mai se matani e mamoli atu ai Oh, I love find Sāmoa atalasi Aki mai se matani e mamori atu ai Oh, I love find Sāmoa atalasi
asolo solo ala foia o na paulo le sami ila pe asulungia ele masina e fa apefea ina ngalo atu oia ita Sāmoa ole penina ole masa Pasifika e matangofie ile afi e asa vali Lona lalele mafoli ngari fenanuai e fa apefea ona ngalo atu olo ringoa Sāmoa ole penina ole basa tuloa Aki mai se matani e momoli atu ai alo fai lanza matalasi Aki mai se matani e momoli atu ai alo fai lanza matalasi Se matani e momoli atu ai alo fai lanza matalasi Aki mai se matani e momoli atu ai alo fai lanza matalasi O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Fesili polea e ale whaponga Po e sawa mali po tawa lea fiwalai Leo fisa leo tano whailo matana Lai se pama e leo lango ina ele te leo tangata Le te leo whala vela Tupula vale fatamana O e sopoia la pota vale de sawa sawa Ua ave mama san fasili o pase se pasi O loli mapiki a pule popole ai la vale manatu Ua lau tutu manono fole tala fea mai E telele na onisio faala bela ve tutu kumai Na ita maiti au ngata avale a fio italo O telele tuto masa ai lo lato matala O tulanga la vaia aveta valea matalia E sa uni taimi o mama e sili la vale pui puia
se panga ele olango ina ele tele o tangata. E tele o whaala vela me e tutupula vale whatamala. O e sopo ia la pota a vale le sawa sawa. Pea whawhiwhianga mana whepese ale matangi mai se sae i alo whata uai. Saong le mui ana te tele whawtai fo i malu malo mai la tōro ngā lulu i lungo au wala. Tato uma lava i whata ngofi tā whale ne yaso i mantua lava. O lo la male oti mea uma tātou te iai. Tato fo i la o sami mo le mta whanga mta longa le yaso. Tau na iei se wa i e tamaiti. Ia ma le pāpa kiu o le ainga. Ia siaki le mafulu le. O teimi nei e sasi lo altau mawhate ia le mai o le manawa tu loura ngana. Ia e mai lor tangata ia te lefo ilo le hawha ina o fuafuanga. Na ufesili se tasi o tina sa malanga i Sāmoa. Tu se e whaia mai sau tala vo i lea i. O le na e whairua i solo i sofa i maupolu. O le asau mai tau i tūlanga o tāwale. Le alana li potia nei lupu matisila i lana li poti mai Sāmoa. Tu tusa le maltala le tina le fto afo i mai Sāmoa. Whaia mai soli. E matau. Tia le tipi ta vale o tangata i Sāmoa. Ia. O te leo tangola e whaale anga tupe whaalu manu mātulu tātou tunu. Ai avatu o se lapata inga ma sa whamanatu. Mō tātou e malanga i Sāmoa. Mai se lawa pe awha peo o e lavata vale le ainga. Ia e māta hala le lei. A mai se oi wa lewa te le to e malanga i Sāmoa. Te leo swingolo tātou tunu. Ia ma oi fo i te whairua i li tū lea fwoi uri anga vale i po Amerika Sāmoa, mtu tū ma Amerika. Ia te latu i o, ia o li tū fwoi uri tamtau. Walaki tātou lea i Australia, muni usila e. Leu tātou atu i Sāmoa, tu sa tātou i tū au wala mta vale. Ia e te le maanga wha, whailala utala. O to tonu o le vaenga le ta o vai telefou. Ia, pe ai o vai telefou. Pe fia se furu manga whae te maua i nai vai telefo. Wai whai poloka fo i lea ia whanua na ina. Toi toi a ele misi lea soi feto ai e tāwale i nai poloka na. Alono winga. E whainga tā te leo na e usi ta i le sign. Te fo i lea sign. Sign stop. Po le whailo ilo lea le tū. Ma le give way. Po le tū awa noa. Ia ona e le wawa ai umatanga te isai. Tu sa whatatainga lau ina ia. E ia le main road po le awara sa. O la lai te latu o tu si mai ai. Ia e tū lau ta vale pe te tū awanoa i le sta vale. O awala ia. Ia i fo i le whailo fa pena o le tū awanoa ma le alu sa po le alu po le main road fo. A e te le tū lia la fa pe o ele te alu lungo le awala alo. Ia le awala au tū po le main road. E ta tau ana e tū le mga whai. Awala i vai telefonu te whatu e te oi. E te ola sa mga whai wha le mū lau ta vale. A wai te le iloa le wane la tō le sta vale. Ia, e ila le ason o mato o ila ma o usofo i mato uina. Mau te o tulo, ai feto ai lo ta avale lua. Au wha pia sa o lele. I wha maila mo le mau o tangaten no foi. Toe toe a awa ia so umaila vea i ta avale i manga wha. Wai fia se furu manga wha i vei telefo. Ia, o le wha manatu foi na mo tato malanga i lea tunu. Au e te tūsli, te uria lo sa o pio le wha manatu. Ia, ai matahala lelei. Ia o le isi mea na whai maili tina le matal no. Tu so le adu watu lau ta avale. Ma lo wa ia tu ngai luma. Le ta avale la e tipi ta avale la e sau a. Ia e mana tuala o ele wa e popole. Ia o ele iloa pe ta i tua lau ta avale pe ta i tua ta avale tangata le sau sau. Ia o le sila na me wha mana tu i fo. E mata utia ia to inga av ta avale u tato wa ai e. Si o tato tunu. O tele hoi ta avale. Ia, o le si tu nau no mata fo i lele i Sāmoa mo mawhau whau. Whapea. O aso ia, a malanga atu tangata i nei whatatainga lai watu ia i latou i nei ma watu o latou whanau. A watu la tamaiti i Sāmoa leo mai me Australia, New Zealand, tamaiti i whanau i whafo. Mana tua se sa whai i nei whiau wha Sāmoa i le umu. Ia o mea umai e tau te whai i Sāmoa. A watu la tamaiti ia. E atu tu mata ma pu e ata o me o ngā sesenga ia po le whainga wha maina o le mea toa lo po le po atu lo o le filina o le fi
Ia o le pusaina o le umu, mea uma, le valuina o talo, o le valunga o le popo, o le tauina o le pepe. E tutula ta maitia mata wai fau ia lato, o tapu eta. Te ilola le teimine. Ia o le mea nalo utato vai fo i Sāmoa. O tutu fo i ta maitile i Sāmoa, pu eta mata e fau ia lato. O fa pela. Lo inga la umatu nei matua ia nei. O le ilola po i fa vai pua ama. Ma valua le popo mata o le ni wale fo i le ilo le ngatu pulanga fau le wa e ane utato o tunu. Ia ai ona o tele ia o ngā umu mpusa aisa. Talu sia ia walelele ia so tanga le vao Sāmoa ma saina. Ia watu e saina i Sāmoa ni matatua ia lule wila. Na ole fisi ia ole popo ia salu e se me uluri vo le patu o le popo. Ia tongi tono le masini o omi saul pepe e fafo. Ia wafa tali la e o valu le popo ia lingo le mele le la tupu. Le ingo fa pe o le fa alifu e fa ile fia fita una valu ni tai o le popo. Fiu e fatali. Ia, o le tūlanga fauna leo, ia, imata utia fo le tele o sao fai masuafa. Ia, o tau sanga uma matono tau sanga atua i fai la matai lu tātu tunu. Ia, sa o e tala ale isi tina. Ia, o si o tō lua na mao, o la titi a leo maa mai wa matua. Ia, wale na o la epe wa tua lima sifuru. Ia, e fo i mewa lima tasi, wa fo i le wa atol tau sa au vile le wa o ilu, wa o ilo nasi whanau. Ia va pe foi la se istanga tau le alu Sāmoa tau le asa ua matai. Ia pe alu foi Sāmoa tasi le matai i sa ua tolu. Ua umor fai le matai i to atu e fai le matai i le piriota le i Sāmoa. Ia fai mwhai loa mai tau suafa te ua le matou le iloa. Ia le whapele o le whaalo loa tu e le matou te leo iloa. Ia manu e foi fai ngā sao whai o lo i le tunu. Lo whātu le porkalame sunga ia iwa mana i tai ma futa mai le. Ai mātango fio mastone ia lo whātu le porkalame. Mātango fie le tau le nei aso pia le mai tau atu ia na tu ina mai lo fiso le wa ai tau. Tātou tala no mai vapea ia ole a tāle tātou pese ia ona luato i leo nei vāanga muli o le porkalame o le ata o le taia. O le aso malo o lo nei aso luas furuono o le masina o Tesema. Au au whawhianga mai le matangi mai sasai. Mayana mua na yota to matua ia sole pongi sa me umana fainga ta talo fano tau ma faile nei wa tato vai ai talo lo fina ngalo le nei wa elo to ilalo ole tau le tala le nei wa la yona tato pele Sāmoa malama mai alo lo pasamata le nei wa ma fai ai ona tato wa le mai le nei sa olo to ma pe ona tato ai Turanga Sāmoa la ala tau filawanga nu le naro atu o tufa papa umalo wifo i tupua talo fama ave se Sāmoa fa vai le tua oi te ole tala le wala yona tato pene Sāmoa malama mai alo pasanata le nei wa mafai ai ona tato au le mai le nei sa olo to ma pe ona tato ai Whainga le manu ia o si o tatou mano Talo whainai tua, tawa sa mai ana mua La tau te leiva ai le suinga wa tatou iai Le tele o mea fōwhi so ani ai tatou Oi tai au le tala le leiwa lai ona tatou pele Sāmoa malama mai alo lo whatangata Le nei wa mawhai ai ona tatou au le mai Le nei sa olo tō ngā pe ona tatou iai Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai
i le sifonga laumo i Wellington. Whawhiwhianga le nei teimi o le tai au, le tautua le siwfonga le nau mua ia pespesenga tuwai na tamatua ia o whiai fo i male matangi mai se sai, na iana le pese na tātu nei. Ta tonu le la se o tātou taurunga le porka la mele ata o tai au tātou mafuta pe tau le au auli. Whamanui atu ai le Kirismasi se usu a pesta James ki male no whaalo, ia ato rua no whaalo, no whtele atu la inga umai au kilani, madhui a tele le Kirismasi, ia male tāpe nā tu fōi tau songa fōu i le aso sā o mua, ia, o le aso fua fōi. Lo fa tu fōi le songa ia Ioane Vidiamu, sole, mafuta mai Palmerston North, e lo pole songa ia Ioane Vidiamu, le na watua le tala le leita si whātu tau tusufuru, le ala valo so i fua mai o male taimine. Ma lo Vidiamu, le songa Ioane, ia mafuta mai pea o le se fulu, e pe o le nevai taimi o lo anga le lei lava le li e maua le malosi, twa soa mai fōi. E le malo so nga so apole fetela inga fa maula le pete do sangato o le tama fa na uni le tunu ova mo le fast food tau sanga o lu le mtanga lu leo I so o se matanga luenga po o nanga I tu tonu o le mtanga luenga leo na lu e le te le tau sanga o lo lu e pe te minei e fa so me fono no to mai mo no fo isi le fie tu langa le tu la fono ea ale ngata I leo te minei o lo tato ia I mo le tape de pena tu pe o lo I tato tonu aso malo lo tars fulu ia na whafonga le tātou porklame na tala noa tua I melesunga tasi mai yawa. Ea ala taurunga le porklame le atau tai au le pese, ia melesunga ni o tua nai, le ngalo e nei tu a umawai, ina utoi 5 minuti o na tā, leo fulu si ufonga neo lamua.
Amanatu ia so lavala putea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so talu manai Lenei Sāmoa uai una e tu to atasi Sofa inai tua Salato wa samai le vao fita Sofa inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Tau vivi ina maua so ai paasili Ao aia le matangi you so e whailonga te saili Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi Na e maua la ia ole ala e anga I le tini Sofa inai tua Salato wa samai le vao fita Sofa inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Ole upu ia seu ole manu atanga I le ngalu Wala ai nei Sāmoa o se manatu Manatu ilo ta whaamae nei te iwa malepe Ona tangi ai nea ole fatu Pale ele ele Sofa inai tua Salato wa samai le vao fita Sofa inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Samai le vao fita Sofa inai tua Ile alo famoni ia Sāmoa Ile alo famoni ia Sāmoa
Tautua le si fonga lau mua I Wellington ia malana tautua fa au pe ia ile nei fo yaso ia le o so mai tatu proklame le tula fono pe on silfia ia proklame lava nei ro fa foina le sunga le malo ia su pe tero sangato ia awa fo ia le tautua ale si fonga lau mua ia stofio vesta tasi ia le tula si fonga tasi ia fi lava le ua ma futa mai fo le sunga le malo ia su pe tero sangato ia polftrenga ia fa maulalo ia wala fo tato proklame o le fo I taiao atalo fatu mo le nga fa lo le sunga ia malo toi fo le sunga tasi va be fo le malo le ofisa fa salau le fonga lo mua atalo fatu fo il pa ia slasio fa fonga nga Sāmoa le nei tula taiao ia malo toi fo mau ma le langi ma le sunga ia malo fo atalo fatu fo le sunga malo fo le on sai fo ia wa fo le fa una pe tato proklame msalo po le tato proklame nei al proklame muli le vai so fo pe a pule lo fa le li e uli atuel so fu ma le ona ia o mo le nei tau sanga luafe ma tol luafe luas fu tol yo tulanga la valna o fu at ia ia fa mo fo ile le anga le o serious ia tau tu le na vai taimi fa tau no ia fa mo ia malo ia fa fo me fo tato tinu ia le la mata tal no atu mal sunga ia sua ia e tal pel tato lina pe ini vai nga fo te fa afsili ai ia wala fo ia vai nga o le tato so fua nga fo le atu ia me se tu la fo no tau fo o le tato si le fia ia tato malama ia ia o le ola tato wanga ia fo ia ile pisi fo I mal tele ia o tu langa le afio I fo tato tinu ia so fia Christmas mal tau sa fo ia ai o le amata inu le tātou proklame. Ia o tu la fono la fo e tau no toi wha manatu. E mo ila fo e whaingo fie ma whaingo fie le tātou mai tau. Ia I ma le whai tau ia. Ia nisi fo I whai mai boi. Ia o tu la fono na leo uloa. Ia e iloa. E ia al taimi fo le e te se ai. Ia ona avea fo le masala. Ia o taimi nei le toi ngā ona toi sasala nisi mene o tu la fono asu. A mese la fo ia le tato pa anga mai la to fia le tato proklame ia wa fa pe o le sa fia tele le tato tunu o mai se ia la to lo fa fo mai tato proklame ne ia stofia vesta tasi mai la ia anu le tau mai le so ia o te lo la le se me la to sala I lunga la wala po ni va nga fo le tu la fo no le aso le tato tunu Ioe, lau sunga tasi o te talitonu lava a whapea o le si la fia le leile tūlafonga. E le esi mafua anga le a whaina I fua. Moi. Vanga nā lava o wa e si la fia le tūlafono a wa whai lava lau soli tūlafono malo loto ia. A tupu mai la se wha leve lave pe e te sala tupe ai. E pa ula wa ia oe ona o le nā wa e si la fia le tūlafono. Tūlanga tau ona ia. Ia mao e rei tūlafono whaingata. O tūlafono, e mesa tūlafono I lungo le awala. O tūlafono e tātou te tausia uma. A wāle saunga le mua o tātou ma le mamalu le atunu o lo whaonga ina ia lunga wala tele al malo. Bea le vaenga na e le ngata I lo saunga le mua. A le saunga le mua le isi o uso a tangata le te lua pētou te ngā lua I lungo le awala. Maria. Le sifai vaenga e tanga ia me se o le tūlanga le o lo tele I o ngā luenga ia I lungo le awala. Le o le whaingo toi wha lein o le awala. Toi wha manatua tūlawa le vaenga le ia tatou tausi tūlafono ia le sawa le tau mai. O te tele lava o le tōru se 4 kilomita le tūla te ui atua I le awala le o lo whai ngā luenga. Ono le puipuinga o le au whainga luenga, ma o le tūlanga o lo ile au wala le tala whea ngai ia le sao. E whaalea ngai nei lau ta wat, po lau sa. O le tūlanga la wale, to telefo I la tau li poti mai, e whaale o tausisi e tangata I le tūlafono le pe a tau mai le sao e saunga le mu a o ui atu a wala ia o lo whai ngā luenga ma to e whaare leia. To e wha manatu tua I tato o walo foi me fa na o nga lulua ia fa na lo la to soifua ia malesi va o le leo wa ta o va nga leo nai tanga fo ia finga renga le fa le nga o wala e tau fo ona la vale mala ono sa ita to pe apolo karkiu ia le tau fa so ina nai tanga ia o le sa wala ta vale ia ta fi ta vale sa o ia ta te mai ta wina le tele te mi fo le ia e telina
Fole tau ma foi ma la fo upu ia ina tangata i ro whainga luenga whasino tei mi o tā wale a whio e. Io il fara bela vela na o lo le o ele tele fa to ma e la fo ia fa mtalanga io na fa tinga i le whainga luenga. Sa lo ta mai na tele mala nga luenga. Le nga luenga le fa. O lo ye fo ia tu la fono o lo tau sisi e le whainga luenga le fa so ino tā vale. Ya wat ya awala vane ye la te tulanga le va pe o le tota mai o le aftava ya tota mai foi te li lupa i fonga aftava sa silina no ful fale wa o lungo o le awala tele ya fa fita o le tupu mai ile mana o mie se le la vale le on sai ile mana o mie to inga aftava le E se tu la fono tu langa ia nei tangata ia sino inga ia awala taimo taavani e fai minute foi lele pese vanga awa wa kiria mai le vaenga fatu atata le vaenga na ele yo ilo malam tu no lo ia tu la fono lo multa ia la fainga luenga le fa so ino taavale ia malo aftai ia tau mai Tātou te whātutua ina e lau whainga luenga o lātou le whengai ma tiute mga luenga whapea. O loo iai tū la whono e muli tae fo e lātou. I lu tūlanga lava lea i awane i o ni tūlanga whapea e ali maele to tāma e sesi ma tutupo le vevesi po le. Whainga ia e pui fo i lātou tūlanga lea. Whamari e ina ia le ia le mamalu le tunu o lo malanga i lungo awala tele. Malo vatai. Ia, ta o mele vaenga le o kolosi. Ia, ia nisi fo ile le o usta ia tūlanga ia ma fa le lopo le malama mai ia i fo le fa ilo le lungo le awala. Wa ta hua tele fa ilo ia o lo lungo le awala fo le mo tangata felo i ta fale asu. So fa ilo e fa ilo kolosi ma vaenga un fa pena. O le tāua ia o le tātou whaitawina mausta ia e whailo ia. E ala fo ina tu mai whailo ia i lungo le awala. A wā fo ilo saonga le mu o ele le avitawale. Pe o vaenga umana o lai whaasino mai vaenga e te tau po le ale sao e te tau ana e alu. Ana alu e lau taawale saonga le mu ai pe a Filipi onga le ilu matu. Pe tau mai o a me ia la tutupu ilu matu. E te sao niuni anga ia. Wa e le whaitawina ia whailo ia. Ono no winga te le malama i tūlanga o le awala le ilu matu. Ia. Malo, haftai. O le isi vaenga lea o lunga le awala. Ia o le au vaenga o le au mal. Ia o le awa ta pena fo i tātou e tā whawhau e isi pito nuu ma peo ese fo i maneia tu nuu ai malanga i Sāmoa e tu ufua ia whale fo i e. Whale o ainga. Ia, le fo ni talo atu tātou pokalame. Na ia tau tua nā tūlanga whaapea ia loka leile whale ia ma tūlanga fo le o lua wā malau tua oi. Iwa ia fia umawanga whaapea i le. Tūlanga lava ia whaapea fo i ai. I eisi sio le ainga fo le o lata mai e whai maasia tu le whale. Tu siaki le whale le tae au po le fiafi. Whaapea fo i eisi si me whai ona no fo le whale. O malanga le ainga. Ele le fo i vaenga o le puipuinga lava i au ana o botele le au talepe whale o loo. Fa o pe solo i lungo la wala termine. Ai me sa le au ni te fa pe se le nga o ni si au. Bo si le atu nga o yo to tele ya o le tele nga o le tai le tai au le po ma le fiaf. Ya le si va nga le o le tai nei o le bo fa tu la au ki si masia ainga. Wa ye fo i me alo fa wa ye ya o sa unia mo le aso ki si mas. E to e fa manatu atu. Tasi lea vaenga o lo le uri ia le au talepe whale ia ue vavai. Po ani me alofa o le taimili ne e usita ia fo e tātou le tūlanga le o le tapuni whamalama loka le leile whale. Awane e o so wha maiesi au ala vape o whaingofia e o no so wha ia tu e sesi ia le whale. Io na maua le tūlanga le o le eini me alofa. Mole ai la au kirisi masi. O motua matau tia fo il vaenga le feo
la to te mata tuina ia tulanga ia ma ai fale ai ia na al fa mana tu lava vaanga ia o te tonu lava ma sila fia vo sunga ia ta si olo o uma na sila fia malu le tunu ia tulanga ia ana to fa mana tu lava vai te mine o so o tele me alofa vai te fo ne wa so me alofa la to wole o nga lulu o fa mo i so nga tu la fono ne e tau si ai la to ma tau si ai alfa la me tau si tu mai fana ele manu ia to nga awala o le tau si la inga i me sa ulungo so tu la fono ia no le afu lista ngata la ia Yo ai pe fa mata fai mo fiel mata upule ia ai na folele e onga tulanga tula mai ia e fai foi la pe e nga o yo fale e al to foi mai foi to fale le ia vai nga le fale o fale nga ina ma lo stupe ia e si le folele le yo lo e si le tua o ia fai mo fiel yo ta o foi na lo fa masani ma folele ma na lu maftanga ma lu tua fani ma lu tua oi ia e fala blave e ni tua oi e le o mo le nganga le na o le fel fan ia e fai titi fo la ia le mel na fa pe o le na le mal tua oi ma na ia da longo ia ai sta wa ona ia si fo ia si tu o le si vai ngai mo nei tangata ia la sa un mala ia tau a le tanga tau le fai o le o me pu e ata fo ia le faf ia wa ia tanga fo le e fai ia camera fo ia tono lato i fafo lato fale ai malanga i po Sāmoa ia na sia ki mare i Sāmoa ia le me pu e ata le wa fai ana e tanga fa pena um fai ona o fo le ma se ki ana ia lato telefoni ia sia ki na mai o lato fale mai atu o la o ia fai ona opo fe ai la na ki la vol telefoni sia ki mai il fale mai me poeta ia po ani me tu po e ia foi me poeta me foi ona poeta pe afa pe ia si o so ia pe la talata tu le fale ona ola le me poeta ia po ia tatangata ia ia me fai ona i lo muli pe afa pe so e mai pa afa pe na no so fai le fale ia e wa ta ua te lo le tele tangata i fale fa pe na o wa fai to inga a me poeta fai mo me poeta ia o le tele o a inga o ia me poeta fa pe ia la pe ona e sa notas o le fala bela ve o le fai sitangata ia na mo ai o le matua mana ia o le va inga pe afa pe fai ona fa tau fa tingo eu au te lo pe e si le tuale tanga tape a fale nga ina le fale mo so fa nga o ina ilo le fai me poeta na ilo fai me poeta io e tau ofia tu fai me poeta na ilo tanga tal to sa to fai le fale wa fale nga ina nga o ya ona o tatu vai nga fa manatu ia wa fo il tatu o tinu le fewa ilunga le wala e ia malanga umi fo io le asa uni fo inisi malanga ia kilani malanga mai au kilani ta fa mai fai Christmas ina ina Wellington ia fa manatu lava i taimi i Taavale ia le ia se lau pasene ia le lau Taavale tele i fai malang ia se sau no mai la fam tala mai tasi wal na wa sila fia tu langa tau no ia le ia sau ni uninga ia ai le i fai malang pe o sau ni uninga fai o ma sani fai ai el tatu proclamental tal no ia se lau pasene ia amata mai pa o Taavale ia o le laisene o le Taavale ia o le laisene o le Taavale ia o lau number plate ia le lei fo ia le lei ma ia vai ngol Taavale o le ia awa fo le malanga mamau ia e vai nga fa pena ia ma le tele au si vai nga tau na si le fia le tato le amalanga i malanga umi ia ma le si vai nga ia tau fo na lava le malo lo le Taavale le i malanga umi o le amalanga ai ia manai ia me se fo ia le ia number plate lo Taavale ia kilia le vai mai fo le wa te wa alu tu le to leo ia pa masino el number plate lo Taavale na le manino pe fu tua ma vai ma pena ta ona kilia le vai fa pena ke o sala i fo le ia te o sala i fo le ia na ia mta fo ona le fu spa tonu fa na pe va pe o la ave na fa na u tonu Taavale ia vai mala fa pena ia mali si vai ia na o
e te sala fo i wa fa sa ona e ulau no tono ta vale o alu ta vale ya au ye ni solo fa no tono ta vale pole ainga ya mo fa pe o fia tau mafa sta pa ya manel tu ta vale se paka ya ulau mo fa to fa on malanga so ya mana le se fa tuanga tas yo na moni level sa no ya ole si va enga pe ona tatou ia fo le nei fo taimi ia o tūlanga fo le taimi nei ua telepati fa fa nga ruenga i fa ma va nga fo i wa fo i nga ruenga fa i fo ni tau sang ia o a tele la fo i fa fa nga ruenga i ala tango fia le ma lo si le tau fia si na va nga so yo o la bol tūlanga o le fa tete a fa pe o le na avel ta vale ia sa tau lava na fo awal fa ngaina ta vale pe atang fia le apa la malos ia fo nga pe o le aso le te sila fia le fa il pati ia fa le lo fo a fa pe mau ia te fo ia lo no winga la walu ta vale ia ele fa no to sa ta vale no winga la fa o le fo nga mo awal e vel ta vale ia o le fuafuanga lona lua. Avel ta vale au te mautinoa, au te leto e sau e le fale ta vale le. Mari. Tūlanga whape. O fuafuanga ia tau nao, ia ile aile i o teimi o le pāti. Iyo. E mautinoa le tūlanga i le vau oe malau ta vale pe tāngo fia le ava malosi. Ia. Ia e le ngata fo ila ele o teimi nei o whawhiwhianga o pāti ma. Ia. O waso fa pene aso ki se masima tau sanga fo e iai fo inisi fa fita un le tu la mai e to tomu patine o le fa fita u li pasani lava ona mo mai lo ofisa leo o le taimi le wa umo le pati ia a le wa saule le fa se a po se tangi a sesi ia i tu langa ia na fa to tomu le pati ona sesi wa fia tele au se ai le le fai una fai o se fai una wa fia to ila se si o talo no la vale o li mit mai tai po le foi mali mit mai tai va le fai teste la val tu langa le wa ye inisi e masalo mia fa pe o le la fia mai tu langa fa pena fai fa pui o ya o la va te so ona fai se tu langa fa pe wa e uma le pati ia ai tu langa fa e tele e tu pula vai tau sanga uma pati a fale whainga luenga, pati waenga lia e level pati wa ova fo ili fia ma wa sopo ia fo ia au ia tūlanga sa te tauna leo ia ona whao leo uto e mala ma wa whaia ia wa whao o maile whaasea leo fisau leo ia ona whai fo leo ia ili ese mea mana ia leo mea po le tūlanga fo ila le tai nane a pe se me pele ma fai ona fa maunia ai taluai ona le o ta ua ai oe whainga tā te le a tai ngā lava whainga tā loa ona toe wa masa ali pu vai i le tūlanga le le mwhain toe wha fo i mai masa o salonga ma upu i o varu me whai tete i ei tātou tūlanga le awani i o tūlanga le e ono whai e se wha se hasesi o le tā ua le tūlanga le ua e sauno isua. O le atu nuu nei i whafomeo Sāmoa. E o ai lau pai fo i lea. E lau pai atu i le tamaitai po le tau au. E matua o ngā onga morianga o le amori ai i au. Ai me siale me vole le whamai e le utele i loto i ai e vole le pai me lo tau au. Ia, le tūlanga na. Ia, tupu tele la i taimi o pāti e whare whai ngā luenga ma whai unga fo tau sanga i vai ngā whapea. Ia, moni sau na ngatasi. Tūlanga lava ia wae o lisi tangata tainane lava e sa olo lau ngā yoinga le mwhai. Ai a whawinga e lisi tangata. O le putua le anga al whawinga. Ona ole o atuaile i tūlanga ia o whai ia o tangi le ofisau leo tūlanga whapea o whai sol tūlafon. Ia. Ia, ona te ilo e feso o tai al tūlanga leo le al tatal loa i pāti mal tūlanga fo le o lau sau whaasua awa mai le whale whenga luenga. Ia, ai sau loa o na sawaina loa leo tina amal whana
tasi le vaenga te taua ona whamalosi pēr i le tātou te nuu whautuanga mai le malo mtanga luenga su ai sawaina o tina ma tamaitai mai se whanau i vaiteimi ne o sfia. Ia, o tūla whono le vaenga le, tūla whono i tūlanga ia. I le to e whaafo ia se sol tūla whono pe awa i loa le mtanga luenga. Tu sa pe to e musu ia e to e ave tua. Ele to e ave tua le anga ua onga bo umi fo i tausanga o fautua atu le tūlanga le ma le whawina o tūla whono nei e na ia pui ia i la tau i tutonu ai. Mese a lale tu pa tamaita. Pui ia i la tau i teimi umala pa awane e le tūlanga le pe e aru lole tamae tau mawhale awa. Mata lona fefe le tinama ma le whanau pe o le afo le tūlanga la o i pe asau le whale. I le mana ia le tūlanga te ofa fo i la tau e whaia le vaenga le. O le o au ngā yo inga i e whaia ngā i le lua vāma ta māma tina o le fo e po e ina le whanau. E tupu e fo i le whanau o mea lava i e whai fo i. To e ma fo i la pe o lo a fine le tupu ai. Ai matua ai whaapea o na whai e si tangata e la te toa lua i lona tupu ai le i lona matua ai whai whaapea e te fia la i e le tūlanga le o loa whawhine te whaapele i ai nofo atu se si tangata ai nofo tangata le ma whai winga niam whaafefe am tūlanga whaapela e le ma naia le le asau whaalongo na pēr whaapea o e ona le whawhine le Ia ai o le tūlanga mauti noa i le teleonis. Ia ai meise ainga foi peona e tāua sua. E ia ainga foi le e alu o tamai mea nei o pāti tūloua. A matarona le nofo le tina mwhana. Wala o ilo le ale me tupu pe a fo i mai o mal pāti. Ainga foi le wa masani a le tina ma si whana o le a mi o tamai se tūloua le whafongo mai. Tātou tunu. E tau nuu lo le fale e alu ese lo tama fa pele alu pati o fa nga luenga e mauti no awa popole fo tina te minia yo ya le nga tina fa na le fala fo ila fa pe o masani ai ona ma tu fa lo tama ti fa pe o masani ale o pe o metonu ale tau na ye ele e mo tu se o le tu langa fo na le na ai ale mtanga luenga mal tu la fo e li poti mai tangata nei o tangata nei whaia tūlanga whapene. E le tangata le lei. A o i whafo ma ai mai le larolangi o le matuali lei ma le tautia le lei o le ni tangata. Ai ngā loa ai ana tilo la i tonu le ainga o le tangata le anga. Ia, o whea mai mau. Mai mau lau le lei ma lo tau ua i whafo ai maua o te le e te whasau wā te tonu lo ainga e whiwhiwhi lo ainga ia oe. Taru ai ona ele o e tangata le lei. Pe tele nyau whai longa mai whapea o e te tautia le manuia o lo langa. I le whainga le lalulangi. Ai a le malu lo ainga ia oe. Tono lo ainga. Ia tailo, talofa. Mai mau. Tūlanga ia o le tangata whapena. Ia ui o fie pe a maua watu karoka. Mo ia. Anga fo i o le, ia o fo i le taimi e soli tu la fono i ala fo fe mai le anga o la to tangata le lei anga i la langi ai metua e fata mala lava tu tonu lo lava lo to i fale tu tonu lo ainga ia tailo fa masino le ia na e wa ta fo ona is fo la le va ai fa sili te tu langa e sela u fa sili su le va anga le ta tala noi e ini fa mo fo le tanga luenga i lo ai o le fala o le mera le ona tupu le sawaino tina ma fu mai ya o le malosi o le isi o le momeo tupe foi le ma fu ona o le tupe ma le fa so e ini fa mo fo le tanga luenga po o tau silfi la usunga ma fu ai ona tupu vai nga fa pe e fai il su enga fai su enga ona abele ona tu le anga i isi matanga luenga al malo la tu te vai tu langa ia pe tu langa tau tupe le e imtanga luenga e fauto ina ele office o leo il tangata ia fa so ani el vaenga le a fa pe o le meta o va malo si fo le o vale ava malo e fo i vaenga le tanga luenga al malo e tu ia leo ia e
mo soane mo le ainga le. Ya, na umanino leila vai nga papel. O ina ia la una nga papel na baba i mutanga luenga pe papel o watu o papel. Tu pele mafua ia na vero le lisi vai nga na so e ma. Si o ai baba i vai nga le pole alme la i ona fa tu papel ia le misa i tupe. On tanga ilo le o tu o le ali tupe le maua a o fele fa lo e po fa alu te tau le tupe. Io non t'ho fatto la to fai la wala fo le io avesse me le talafiangai wa me le tau na fai mana ia tele vanga le wata tu tala no ye e wa tupu mai mauti noa o le tupu fo ile nei fo i vai tai me o le asfia ma tau sanga fo ia na to fa fo mai ia se a lo falta nga te mata na fa na uri lo pole mela to e tupu ia to nga tulang ya le la ta o sino pese le su e vai foi ya anta tal no at foi lo ia fa uma tu malta to kala me le la ta fu lo o te ra fo futas ya fa pete fa sili mai ya ona e sili mai le lo mo le no le sunga ya sua ya tal no at vai matari atu ya sa fa sili le la ta o sino pese le vai foi le taimi ya o Pacific la ta fi sa wa no tina mata mai ta i ma fa na
Whapifianga mo le au vai pese le Pacific Love, ia mo le pese u whaingoina ta au fili sawa ina o tina, ia mo i le ia upo le pese, ia tama, ia se le sona fo i mo tātou. Leo to e 45 minuti na tātou le 42, po kalame le tūla fono le sunga mano ia sua pete le sangato. Su au le wateri na mai ia a onga tamaiti le universite, telefo ia inga le la asifi mai lesi tuatusi, telefo ia inga fo le uta pena ia lato o fanua ma pena o le winga tala o le fainga folele o le uta ta vale le la ave ia po o tamaiti universite le o mai ia le o tele to ta penga na ilunga fa malunga ta vale ia ele ia wa sa pe se la u limas ful pe se la u nes ful el sala vanga le so o le uta le mau na failunga po le trailer le ave el tava le toso le ave po o lunga fo e o le loli po lunga ai le mau le fa mau winga o le uta le pe to e ono se lau limas futala ola e ono se lau limas futala la usala pe ale mau la uta e o foi meo la uie toso fo le la matan to u tu le wa e ono se lau limas futala sala le mau la uta ma fa mau le ona e te le whaina pe a to uru leuta le. Mana tua o awala nei pisi. A to uru la leuta lea, o ta avale la e o mai, o ta avale e o atuitua. E la vevea o mata avale e le tau mwhai e a fo i seu ese leuta leuta uru. Ia e le ngatai, a o iaini si o tava vani le awala. A e tai e leuta leu o to uru. Te le lava le whaina. Le mea fo ina e ala io mauna na te lele sala le soltu la fono le na te lele a fianga tangata te lele a fianga pe ale io pe ale tausil tu la fono io no se lauli mas le ale sa fatu langa ina ta avale ave uta pe la uta mo vele lo wa a to solo la u a toso lova pes o tavale toso po le trailer le toso lo tavale e tau sisia a va per le limas fu kilometer le tulale le awala le ia limas fu ons fu ai o lo la ilunga le selau kilometer le tula ilunga le awala telefo ia selau kilometer le tula na o le iva se fu kilometer el sao e fa tangaina o loli uma ma pasi uma i ilunga le awala na o le iva se fu kilometer e fa tangaina le sao ilunga le motorway Msalo na e sila fia umal mano le tunu ele se vai se lori al se iva se fu o na soli tu la fono umal vanga al fala la vele o la vani le fanga luanga e tapu e la vanga le a lori uma e te vai lunga le wala e iva se fu kilometer le tu la sa e lunga o wala tele le ele em fai siliat o ia le na manino la vaenga ia ole ta se mai vaenga le ole whangaina le roundabout ia e tele fu tanga te tire ta fele ole le roundabout ona le whangaina o mori alai ile alusao ma le afi ia ole tu la fono la vai ile le volta milo ai o tu o la ile ki voi pole tu avano a fa pela te tau tu avano le tele ialu ilungo le volta milo o le te fafo o le taimi a te alu ai lungo le volta milo le a o le taimi to alu ese ai e tau on fa e mola moli yanga vale ta o to o le alu ese male volta milo pela a alba tunela tau atu ile tu avano po le ki voi le lungo le ona e alwa lo ona e urufale lo le la volta milo a le te fia fele tau vale tau la ana fa ngala moli ole ona ole na ole e alu ese male volta milo a fa pe fo e telu sa ola ta vale fa to a fa e mola vala moli pe e alu ese male volta milo ola fa mai ni si le tau ona e molta le ele maftaona e mol moli le anga ole sa a to fa fonga ile tula fonga
e alu ese ma le awala taamilo fa e mola moli te alu ese ai so se taimi la vala te alu ese ma le awala taamilo fa e mola moli te alu ese a fa pe le te malanga le tu tau tau o le awala taamilo ia e mola moli tau tau o le la ai aluanga le tu tau tau a o vola le taimi o le alu ese ma le awala taamilo le ai lo tu tau tau on toi fa e mola o lo moli anga vale ta o le la ai alu ese ma le awala taamilo ia o le atunu po le tau fa malama ngale na o le tula fono le awala taamilo so se taimi lava te alu ese ai matotonu a fa pe o le wai tonu le awala taamilo so se taimi lava te alu ese ai ma le li o le te ia pa e molola moli anga vale ta o le la alu ese mantu ala o le fa tali muta vale ya le fio mai fo tonu le awala taamilo vai mai o le taamilo e mo te le alu ese e fa tali fo ya la wale la to vai o le taamilo e tonu o le lio ia o le atu ai la tu nei la te wa o so wa alu ese ai la fa o le van fa tali mai ta vale ai le e mo sa mori ia a fa pese wala pisi o misi lava no e to e alu ele stava ia vanga na o le fa ingo fie ina o le fe malanga inga ilungo ala tele ma le saunga le mu e la ia na fautu la fono nei ia mala ia o stop sign sua ta sile vanga tele fu sala al to tele ia ele fu tasi se atunu ele fu tasi fo isi so se tangata ilungo palangi ma tangata umala vai ilungo telo ilato ele o sta ia le tu la fono le tu o le ta vale o le stop sign o le tu o le ta vale tu le ta vale fato a alu la ia le tu salava pe le ai ni ta vale o iai ilungo le awala na o le tu la fono e te o lo le stop sign tu lo malau ta vale tu le ia lau ta vale ia fato a alu ile pe fa pe o lau wa ile fa no le ile o faina ia o le paule na e whaingo fie le o le se single na o le kivoi o le tu avanoa. Ia me le stop sign o lo tu. Wa ia nisi sa whasea fo i pole ai meo whasala i la tau se lau limas futa la. O na la e le inta vale lungo le awala taina ne ale na o atu o la tu mai le whaailos o le stop. Ai o tua au ai ele i tu ta vale o na le manatu. Le ini ta vale o mai, le alme. O maulia le ta tsalo i sua e ini camera foi lunga. I maulia. Maulia stop sign ia. E ini maulia foi le ini camera ni me poeta foi le o ia lungo le ai. Ini me poeta, mam. Salo ana fa pe fai muni me poeta me uma nei. Salo mo leva no sta i tangata. E o te lo ma fa ngana le ona tua tangata foi le matua nga o le awala o tua o le atu o wai le mo wai le mo ia e va nga fa pe le mo ai le lo po e lo atu me la fa tele me le ma mata i mai le se ia le manga ala le a me sa te mo le po fu le matua le inta vale a la tua tangata foi le mo le a lo le atu ia ai be mana ia la to inga vai mo le fa pipi e ni me pu atena a o le po vole ia kilo ai mai tau i tangata vole le pu e le au mai ngana fe o te mo va vea o le stop sign la ia fengo fi o le na o le tato le usita ia la vole tu la fono ia la ia tato wa fine mai wai ia le sailing pe a fasa ia ele ngata le na le ai to ta mai fo la ele au tu la fono ia ona o le fa sala fo le manino la vale tu la fondo o le na foi wala ona pasia la avta vale malo le sine ona wa e ta o tu la fondo o mala mai tu la fondo ne o te tausia foi tu la a ola le taimi te le tausia tu la fondo e fa sala o ia o ipa o ele na tala to ina foi le o ipa o ele me la ia alo vale fa atana tilo le po ipa o ia na e wa pi fo nge fa mata fa ngo fiel to tele ya e sa la e tu pua sa la te mi uma fo i tava ia mai
E ala ona, o manga ala ia whai ele, ia stop sign, Ia. E o la ua fuafua i le tele o tausanga, ma le ai le tūlafono. E saunga le mu le tu o ta vale wa o longa winga i eini si taimi e le ilo atu, si ta vale o sau po e le ilo atu se meo, wanga ima i le tūle. Fua e le whai o le tūlafono lea, o le tu i siki voi a tu i le stop sign. Ia. I ele ma fua anga te tau walai, o tu i le stop sign a ele o le ki voi. Malo whaftai. Ia, o tele a poloka o, kasi tele o poloka i ni poloka leo i le aso ma le aso. Ia, o e sila fia lea mtanga luenga. Ia, o le matua, o le vaitau fo ni o sa fia, o le a tele tangata feo. Ia, e whamanatu fo i lea, o sunga le malo, e tūlanga le wa lea, e le whapeana o le ava malo si leo le awha i poloka leo. Ia i nei foi vai taimi o le tau mawhanawhana ia meise ia malisi vaenga mana i foi aves whamanatu ala usunga ia o le anga i mumeo ta erenga le sami whangai no vaa ma vaenga umwhapena O le vai taimi nei o tā whaonga a ainga tele ina ia avea fo i e meo tutupu i tele o tausanga utuana ma mea e whaatoe whamanatu ai e tātou le tātou saunga le mu e meise o le vaenga o le whanawiti ia o yeini msalo fonga fo pe mo mai nisi o la to na faina fo le tulanga le o le fofuanga sa fai o le tafaonga ale ainga to tele o fatasi fai le tafaonga le sami pe tafaonga le vai ona tele ale o fia mata longa ia na fai ai ngalo ai po ai leva ai tamati laiti mani wa ia tamai la iti ona o le tulanga le o fai o uma fia o tsu po feta mai so tu o le lo le tamai ia o le tulanga na ia ina fa le tonu le tulanga na ia ma i mau a to le fia le na ia ma le tsau ni ninga ma i mau a to le krisimasi ma le tau sang fo me o matsalo e fa malulu tu fo ia inga o na fia e o mai te mine o lo man tu pe al fata mal lo man tu pe fata mal o le mel e fatu e fautua mo to fa manatu tu ai tatu no fo saun e te tau lava ona ia la to e to fia eva ai el fa na witi me la latu saun le o to telefo in la wa fa ina ona le lo el tamati le loto le o le vai le wa ia ma tu lang pele faina au te upa ule faina ia la to e va ai tamiti te mi umala va peta i tu la sui mai lisi tanga te va ai tamiti fai taula fa o tamiti lo o a foi o ia tu tonu le li ole ma le si vai nga sua mo me vole le ta ele ona fai parti le po matua tau le wa le ta ele nga tamiti ia al lo fa pel pa o me la aui ia ai to e mo ne le ata ia ole nga wa tuai ia ta ele ona ele talafea ngai ele lava malo si mal sami mal vai ia pa ele talafea ngai eu foi ai whangotanga ia fai e tau e fai te le tūlanga le ele o fa pe fa saina pe ai e fuafua lava ele tangata ia po fele mea ngata ile lona malo si pe te tau ona alu le ta elenga pe whangotanga pe a o silafia o le o tele lava malo si o la tau fo o la tau fa tasi tau na vai le si le saunga le mo le si vai nga pena malo o le si vai nga i o le sami e le tau o le fai o le life jacket po le o fa o la fo le tei o wa e le to e pose li lo su a fa fo me fo le tatu tinu o maliu ia le tau sanga te nei mai si ma le nei tau sanga o le tele o maliu e mafua mai va fango ta fo ia tu lo wa tatu Pacific su ane e le ini life jacket na o matangata ia na mali liu i whangotanga ta ua tele vaenga le su life jacket ta ua tele o le tūla whono le iei ilo o vaa ia i lalo ifo ma le ono mita le umi ia vaa ia i lalo ifo le lalo ifo le se funu walu futu le umi o tangata umalava i vaa ia laiti e te tau o na ofu le ofu whaola
ele ngata ina ia le ofu faola ele taudia le mele fa pe na la we le faola la e tonu le o le va la ta tiere ofu la tol fa ele ai o le tula fone te tau na ofu te mi uma la vale ofu faola ia va ngale ono mita le mi o le va pe la loifo tai mi la le te un o le va ofu le faola e pe ona fa tu le taudia fa pe le ale faola le i le ta tie i se fa il te mi ia tu pos fa la le ai o va ai la lo mai o le ono mita le mi ofu le faola te mi uma le te e lungo le va ia ma na ia te ma ta wo te le tu langa le wa tau fo ona faini la isen o va fa pe a le ni la ni fo le va fa ola ni tau na pasia ia to nga va fa pe ia o le tu langa la man tu fo tu la fono to tele tu la fono e lan to e fausia tu la fono nei ona le fa tamala o fa la la tu tupu mai ile i tausanga mataimi o tuana ia ona peile o avele ma o ma fu i le tu la fono ia o ni to tupu ia tu langa fo ia me se fo o le vitamine o le o faisi ma fan o tsami wa fo ia fingo to tsami sina va nga fa titi fo ia o ne i o tai to tasi wa i ni si wo ana la to wa tai to tasi ia tupu mai fa la o lo ia pe la to o lo a fa ina so i fu ona fa tamala il fa ngota le il maulu mai se ia sami le tunu nei o matua tonga va to la lo pe ni limu vo ia mai va nga afi vo le sami ile lo atu ia mo ia o le tulanga fo to fa manatu o le pa u o le taimil nei na o le lima pa u o le o fa tanga le tula fo o le tausanga nei le na sui ele numero o pa u faina al tangata to tas ia na o le lima pa u al tangata maulu to tas o le o to se fulu ia lima o le tuitui ia ma le maso ma le vaanga na o la e lima se fulu tuitui al tangata mau ia pena fo le fingota le o le maso ia tu lang fa pena io al vai te mial nei le ma na ele ya e mai faivo o di im to ino o mo na fo ia mal tuitui taimi nei ia na ma lo fa tai fa mana tu su ai turanga pe ona I fango tanga fo ima fa nga faiva ia sa le ya ta tori e ma sani ona mai nei Wellington ia na o sa no atu sungal malon malo e na ole lima pa u ia o ia tu la fono tai mine fa ona ve lunga o le o to se fulu ia me si na fa marino atu ia o ta fiwa ma to fiwa pese atu tai lima ia mai ya di se o ri tai se fulu ia ma tu e tu nga fo ia so tu la fono va ngale ia fia ai uma me fa ngota a fa pe o lauta vale ma lau po se va fo e ma fai la lo tu la fono le ona ave uma e malo me to so uma me ia ma na ia le si no fa fonga ma va ngale au kilani wa pe o la to ia tele no mai on pa u ta to Wellington ia fa tai tele la vasua Salo ta pokla muli o le va so fo. As fo. Ia, ne lo foleri to. Au di atu. Ia, o mai alta to pokla me le ia so sua. Ma ro va tai le sunga tasi ma pe fo le mal le office fa salau si fo la mo mo e fei lo fo le va so fo. Fa mo atu ki smasima ta so fo. Ia. Pa tai. Ai mamao vai solo ai nga o mata nang nawi ai le loto ai mamao o fea o sau le malu Falongo ina oilo fatu O te alofa oe O misia oe O oe o lo ufa moe moe O mana o mia oe Ia so la bala e lenga lo oe lo fatu
Na efesoso animai inisi au manatu a olea ua e alu atu au pepesele nei taina mo oe pepesele nei e mo moli mo oe la upele na tafite patasi te oe a esi mamai e mamo o yai lo loto e la upele pete tau ona o tau ina atu ia e iloa ina ona oe ilo ufatu ai mamao ele ea le aisa utanua e lolo umanao ai mamao o fea usau le malu Falo moina oi lo fatu Te lo faya oi O misia oe O oe o lo ufa moe moe O mana o mia oe La upele Tafite patasi te oe a esi mamai e mambo o yai lo loto e la upele pete tau ona o tau ina atu ia e iloa ina ona oe ilo ai mamao pelea ai mamao ofea Sāmoa ua whai mau usei Lau ta aloa mali e o Malau sa ili malo Uai no ai Sāmoa i o mao O si o tātunu E lelo ai le paapanua Alau ta alo Uai no ai ta ua Alo i whaangatama Ai le ngalo i lo uanganga Le tāpua ina O lo o tuu mai le muli papanga Ua pātili mamata o toa tu si toia ina
Sāmoa tūla I mai E mōlia le pāpetai Au lau tālo Se wamali e mata I vai Lau tālo pātau sala E le tau mate e se isi A e malolo le tamali Alo ia o whaiva Tauina ia e malo O te tapuai Pe o le whaiva o le whe e po Avane ia I le tanga vai O lo o ta whaavae ai Pe o la paulo O ai se whaasanga tauai Ua pati mama tau toa turisi toia ina A o le tina watu tulu mai ua le pisa Ia po uli lo tino Ai mala o mata tama Sāmoa Se ia tape toto uala Ua pati lima mata o toa tulisi toia ina A o le tina watu tulu mai ua le pisa Ia po uli lo tino Ai mala o mata tama Sāmoa Se ia tape toto uala Tama Sāmoa Se ia tape toto uala Let me hear you whisper Let me hear you sigh Let me put my arms around you Let me draw you nigh To Umaya Lolima Tautala mai depo ua Tauina e iloa Olo ua lo falena Tele a ole sami Tele fo ila au ole vau Tele manu felele ila langi Tele tama afakasi Ai sili ai oela upele Ole lanu Sāmoa Mate mai ala tua E e te loa le ingoa Let me hear you whisper Let me hear you sigh Let me put my arms around you Let me draw you nigh To Umaya Lolima Tautala mai depo ua Tauina e iloa Olo ua lo falena Tele I a ole sami Tele I a ole sami Lorangi nei ona pu Male te tau ai o malo
mu ia Sāmoa Saulo tolo na oranga Whawhetai te leile atua Lola alofa tunoa Na te le tula foa ina I tato ia souma Whawhetai te leile atua Ilona alofa tunoa Na te le tula foa ina I tato ia souma O te pese atu mawhaaina Lo nei no to whanoa noa Ia manu atau o mai Tato tele masani ai O te pese atu mawhaainoa Lo nei no to whanoa noa Ia manu atau o mai Tato tele masani ai Whawhetai te lele atua Ilona alofa tunoa Na te le tula foa ina I tato ia soruma Whawhetai te lele atua Ilona alofa tunoa Na te le tula foa ina I tato ia soruma Malo whawhitai ono e whawhonga me tau tua si whonga lau mua nei aso malo lo le aso luas furu ono le masina o te sema le tau sanga lua fe luas furu mo le tolu ya lo alfa i al whaiva ta tonu i o lo te len fuafuanga lo a inga o lo whai leita i mi ia le lau tango e o wa ima wha solo solo atu na i wha whiwhianga su i whiwhi loi ia i wha anofu while mua le leita i mi ia ele ngata o na i pesenga ona I wha manatu o le nei teimi o aso malolo. Ia o le nganga o le wha manatu ina ia manuia umatatou. O le ini wha lawe tutupu. Ia a ki wha leo tele lau li teo ma lau Bluetooth speaker ma lau tāwale. O le a watu o tātou pesi pisenga so I whiwhiloi. O tele to I wha lawe le tele o tātou pesi. Tāsi futu o tātou. Tātou telefou. Ia le teo watu o whiwhiloi isi a tātou. Pesi pisenga o le auli pe a te ati futu lua. Ya, mo le atu le whawhitai ma le whamalo i nei wompa anga o mai mua ma le Facebook ma le YouTube ni teimi. A pia fo i nei tātou pa anga umalawa. Lo mo me le tautua I lunga le ala leo. Ta pia fo le tātou app. Sunga ia a Samsoni whailaunga. Ia Chris Charles. Sunga ia Silia la ei malo lawa leo tō wha. Ya. Pia fo I me leta Kelemete. Ia o Ioane Viliamu. Malo whawhitai. Ya, lelei. Si ufonga nero la mua, ono minute wa te ene desu fumaltasi, wa mai tawina fo ile ngao awana nei taimi ma nai a tele. Mai tawina fo ile matango fia o le tau, ka, se tau ina matango fia o tato iai le ne yaso, ya, wa fianga so fifroi le tai ao, ya, mai le tautua le mo si ufonga la mua. Pewe ise me wale fie el tatou peseri. Ia se sau, ta I longo I pule ngase ono minute ute esfutas. Mama
salu mai ai o le guitar e inu mai ai o le ava se mai mau mo tanga patsia so le te ana le toe vale bala e mai mau te ana so ele ele sami se manu o ki ma mau le va mai isi atia tu be balo ya fiti mamaia Patrick Toa la fo san usole alengalo E le whamanuanga o le aso whanau le ua iu luma i le taimi nei. Ia, e me se fo stasi o whaasile si langa le ua ia te au. Se i whafonga mai. O le whamanuanga o le aso i fua o le malu lau i titi tuala o Stokes Valley. O le aso nei wa ato ilo na ono su whatau sanga le aso luono te sema. Manuia te lilo wa aso i fua whamanuia le tua ia te oe. Ia lau sunga le malu lau i titi tuala. A whaanga ia mai a whamanu ma kia tuina a mosa o Stokes Valley. Mano. Manuia lo wa soifua. O le tātou whaasiri silanga le nei. Ia mō le nei teimi mō le sirifia le tunu. O le ae e ia i maunga ao. Ma maunga maululunga se i pa ia maunga iti. O pa ia sautua whafa Sāmoa. Ma upa le solo ia. O upa ia, a mata mai le tai sama o le tui manua se i pa ia fili mapule tuu na tauilo ai malo, tū lou. O te whātulo ai foi i le pa ia sau ngatā o le ale o iai se leo le au auna. O pa ia lava e tū mau mai whaavavau, tū lou ia le pa ia o whata tāpua i fia i le tonu ia tātou sona nei. Ai o le a whangatonu ia le malama ma vili tonu le ifia maina e ala nei whaasi le silanga. Pa iai o le tātou matanga luenga Sāmoa Katoliko i Wellingtone, ia po le tātou kapelensia Sāmoa. O le awhātau nuina pēr le tātou misa sā o le tausanga fau, i le itu la iwa, i le pōp, o le afiafi, o le aso sā nei, le aso tolu tasi o te sema. Whaia i St. Peter ma Paul, i Lower Hutt, whamole mole e ka le isia, e whamanatu atu le tāpena ina o le tātou sauninga.
Avia fo ile nei avanoa, avia fo ile nei avanoa taua whaaleo ai ia la unanga, whaamanuia atuai ia le Christmas ma tau song fo i le fionga ia Paul Martin, pa ia le tuai ngasā, whapele au whainga luenga maola tau whaletua, whapele pa ia ma le mamalu o tātou kapelensia, maola tau ofisa taitasi ma so o se whaala putonga ale kapelensia Sāmoa. Whapito fo i le whaamanuia, mo le ofisa whaasala rau nei o le siufonga le lau mua, mo le uia tele Christmas ma le tau song fo. Whaftai tele, sa inia le sui te whono, o le kapelensia Sāmoa Katoliko, iai se fesili, ia wala umari telefoni o le o lua, ono o iwa te stasi iwa ono. O lua, ono o iwa te stasi iwa ono, whaftai lava. Nisi o tātou whaasiri silanga mo le teimi o tai ao, te ale se furutasi minute se furu mo le tolu, ioi. Te ale sutasi minute se furu mo le tolu. Ia o le musika, te iloe, o vai e tu fo i whasa launga whaalau i tele o le nei aso i tele fo i au taravou ma a inga. E ka le sia o lo whaia lata u taha whaonga, ia, ma neia tele nā mawhutanga. Ia wai, i al tangata o le mawhutanga e tele masani o na winga. Au te iloa e au ngā tele mawhutanga ia wa whatatainga lao le lotu, ia na umata ape, e se asa afe iloa. A mawhutanga whapea, ia iloa i lesi winga o leisi, ia whapea lo le sori. Whapea u tangata le o ai e a le ai paua ona winga. E o is tangata e whapea na e paua o lato winga. E na whapea le o tangata e pe wha ufi o lo vale, e pi e tamaleanga. E le ai paua o winga o le tangata. E pe whaila o winga le whale tu tai au nei, te vai mai po e sila mai po te fi o lo vale. Le ai paua o winga. A ua al fikafu e se tātou e vai le aso malo lo. Ia, na watu tātou telefone le fionga la wano. Tele la tau le toi whātau ori mea lofa. Uti il whāsoa. Ia ua sefe le tupe whātau e mea ai le ainga. Ia whātau le le ia. Ia, mai tau ina fo i le pepa o le tai au nei ma whāsa launga i lungo o ala ata ni uzila. Tupu tele le vaanga le o le anga le lei o le isi. O stala fia tele. Tulang vo le o le wato o tangata fel whātau au o le lava le tupe. Ia, wane le tangata tongi. E sauni utul pensino ta vale decline le card pe le wa posisel pe number pe le lava tupe tongi elesi o le mai tau ina fengo fifo na ilo tala ia ono le fasalonga le social media le mafu no fa tai tanga tai fai le la no mia fo il tai nei telefone no news TV 1 na New Zealand ia matua man ia o ia me fa pia wa ai lu i faloloa tu loa le utevis fo ie pes furusen ne ai se asa fa mai alu oi e te tau an fa ato le tau lo ia ye tanga tala tu na mai tau tanga fa ato io ia te no fo yo e faia ia malo fa wo na nga lu ngole le ma le wil tai ao fa vi fianga le tai ao ma si fonga le mo tamsa mo ngalo ta ua te le tiute la to ia mau paolo ia smel fa fonga. Oh, oh, le va a
Se mea lava a whai ngata o le whai awa. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va. Ai ale alu ua lau lau le mativa. O te manga tuai na le mai o lo tama. Na o le tangi mai le fia ai a. Tinga lo le lava malo vai vai. O usau o utango i le mata au au i ngatai. Se mea lava a whai ngata o le whai awa. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va. Ai ale alu ua lau lau le mativa. Sa o pesili fungai nai o matua. Ina ia la ua pa asino mai ni panua. Ua uma uma pa asino mai o panua. Awoi pepe punga e suma o le vao matua. Se mea lava a whai ngata o le whai awa. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va. Ai ale alu ua lau lau le mativa. O te mana tuai na le ua o matua.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. La vivianga o le taia o mana fepese le powerhouse ia siva mai fa vivianga su ififiloi ia o fa fifia tu lava tata o fai pese fa tai fo i ni tau sanga atoa tata o fai pese ia o lo fa ngaina na musika ia mautou fa tunga foi i lunga o le tata o tua nei ia o le nganga na ni vai taimi o le aso Krismasi na fi e pe wa mata foi na te amali atu ia pe spesenga le Krismasi ia tau te iai pe le nganga o le whaftai le tua wa o le telemonia o le whaminutu ina o le vai taimi whamanatu uma e tangata le tari tonu ia Yesu uma tangata tonu tātou la tangata tonu o le tātou tari tonu na li uti no tangata le ano le tua e fio mai lalulangi ina ia whaola ina lalulangi ia te ia e se i longa lau tangata e whātua iai pe uli ane tonu whapasurono. Malo wha maile tua i laulangi wa mailo nalo pe le toa tasi. Ina ia awane i whano se tasi e whaatua ia te ia. Ia ole nganga nā Krismasi ni vai tau. Ia ai mō tā whaonga mai vai vanga ole nei aso. Ia e su i whiwhilo ia tātou whawhiawhianga mo. Oe tā le tsunmale rua. O le whawhonga lole ia tātou talafou. Ia tu watu is fa fi fianga. Ia ole fa ngai no swa vai le na utal tal no atu an le la.
Ia nei vaenga ia mali foi lo finangalo pe a whamanatu atu. Ia ona o whamanatu le au mai tu ina tu elapta i tātou wa ele manatu o tātou whapea. Ia, ele pule tātou vai i whaso mai nunga, e sao. Ai tātou lava na vea i tātou matau si mea le lei. Tau te whaso soa le lei. Pei whea o lo ainga ma lo ainga. A le lei na whaso soa le tupe, ia ele umia i uma. A le lei na whaia tātou mea tō tino i eita avale ma o ni mea o ngā le vae le anga. A le lei ni whātou tonu tamaiti ma whai le lei ia e matua lulonginga. Ia o fia ila ma mea lofa ia mai le li e sua vai. O la au, o le vau matua, tu sa tau te whaso soa ma tātou va aia le lei. Pei fwoi lau wha mnato le tūlanga o le sua vai ni vai tau. Ia tātou matua. Ai mai tau ina si au whanau po walela a tele na tā whauta mai ti whafure vila le la. O lai whatau ngā wile ta mai ti le sua vai ia. Se e alofa sau no atu iai. Se fea le sua vai. Ia e o fwoi lai tātou swimming pool fo i whatau mai whono loa le fia felita ya lui o kolma mo na lita la foi ia ai o le tau te anga i vai tau munga la ai e le tu o le tatu te talo i le i fa so me ia so vai o le tatu na ta penanga fa tasi mo le tatu te talo ia ai ne i mo tatu le la mala o no nge le vai ia ve tatu ni tata tau si me le lei e o se tala fia la vai tu Sāmoa o lo langi le lei tau tātou tunu e le aini a whāmani ti munga te tele o walo ia i le tunu. Ia o lata fo i le ata talo le whaile te mine u te le whapea oe. Ona, o le te lei o le awhianga o moto le Pasifika pe aini a whā. Ia e whaitau whia se lau miliona tu pe whale lei ei pe a whale ngaina a wala. O telefoni, o mōli, ia o whale, ia o fale a onga, o fale mai, o fale o a inga, o ta vale, ia maso i fua. Rana winga, a iei ni e whae le Pasifika, ia ele ini tupe le Pasifika e vawe, ona toi whae, e wha lango mai fo i wafu. Ia mena e tātou tālo whātasi, e uri masao le fo launga le Pasifika, ma Sāmoa ni vai taimi, ia mo la tau le ua, toi fo i mai malanga po mai tā whao, ia, malo lavale. Malanga mluia, mo tātou, ma la tau uma la saudi malanga, ia, Luia te malanga o la o fete malanga iai, au ki Lani, Kala Estete, Australia, Cook Islands, Fiji, Sāmoa, Amerika Sāmoa, ia, Luia Hawaii, oi. Luia o tō whai ngā malanga, si ufonga lau mua whawhiwhianga si uwhiwhiloi. Le o tō i 2 minuti ona tāne o le se furu malelua, tā lofa lava, tā Sāmoa na ngalo, ia, mo onga mai mau pe ana mawhai. Oh
malama Olo ualo famo oe E tu maupea Ele toi whaaluaina O oe o la umana mea A wha Ia whawhiwhianga mai le tamasa mona ngalo, ia wāni uto ia lofa o nei tausanga, ia mo moli ane mo le tamasa mona ngalo, ia po se tamasa mo fo i ua ngalo. Ama lo whawhitai, lo whatu por klame le sunga ia masta te vanga, sunga ia antele aliva, malori Andrew, antele alaiva, ia lelei, whawhitai le whawhitai mai, tai lava le mafuta mai ni tausanga tol tātou mafutanga. E iei le whaalaputonga e tau le tautanga sua tu le ngol whaalaputonga. E tau le fair food. E tolu se lau no li maso le tausanga e mata i tu e le vaanga nei le tele o tau mafa ma i mau malafua i le lapisi. O lea laifa maila na tautala i a tautua nā mata tau ia so malolo. Aua le ma umauina tau mafa. Se yeile fa moe moe. Iau te loa o tātou uma Sāmoa au fia le vanga lea. I lea ia Sāmoa lea lofa. Ai si whamtala tula la utala vo ile leo. O lumane o le matou falisa. O lo fai e ngā lunga te le lava ale malo ni usila le fausia ino farifo. E lea le fa moe moe sa fai e le vaso le nte anei ya sa pisi ya la vule ya wa tele tanga tena ya tele fu tau mafa na toi ya ona fa hipu malole o tau mafa ona tufa lole mana i tama mana i tene nga lulu e mai na masini o loli o lungo la wa e la o mai tau pe ova male pe mo fast food la o fa nga lunga sa ya o tato lola tanga tene o maori papa la ngi fie tele isa psui tele o Pacific va ai la ele tali le leia o tau mawhani.
sa pasui o moa pe supo si au meni falai pi talo fai ia o fai pu fole le fai potu ai la ia a eva ai le tau mafatanga ai le fafitai pero wingo le tal ana le la ue nei tangata ia pio le nganga nai fa so nei ai ngatua oi e foi nei tangata nai u te loe afa pe wo leva na lua va malu tua oi te lo le fe tau tala le lopo le fa tali mai te la tu te lua tala noa ma fa se lua tala to fa uma me tau sanga nei te nei ya ava pe fo ye le fifia lo tua oi po au fo le fifia mai lo tua oi te au no le tele o la au pisa o ainga ia a me le ave ni vai te mi te alo fa voisi na ainga o afa ina o la to fina ngalo le leo o le tau la au mo le matou la au mo pisa mo le taimi o le vavea o la mo tangata tu sole ya te au ia tu lo lava o tele fatonua le atunua o loo manatu na o te nofo ia te o loo manatu o tele fatonua le atunua le tau ia te mai le talafeagai o loo tala faapea so se Sāmoa sau New Zealand o loo manatu ma loo talitonuga uma lelei na faatonu lelei sauai e iai ai te Sāmoa lona loto alofa i le isi ona uso a tangata o le winga o loo tala e le ma faina o so na faia se mea faina tangata le matatua o i polis tangata. Ia tati whanoa noa i le tūloa i. Ia i pāti ma me fai le pispisa o a. Tāle se furu lua, tāle tolu. Ia le mele, ia uno fofa pese se la o manatu ena usau ma, umalau te nofo ma uni usila. E ia tātou tangata Sāmoa le vāwheloa i maisi tangata e te alofa i lisi tangata. E te ava i lisi tangata mwhaanoalo lisi tangata. Ona ile o tangata umatupu ai. Ia tau tua nana i ainga tua o ili nifo i vai tau. A wheo tau sanga atoa ile o fia mai ai. Ia ono tūlanga na o le pisa ma le lau wawale ma. Ia o te loa lai whai me fo isi tangata ia tātou. Ia pia le tusi whai tau nil tae au le no whai tau ina was whanau. Tusi lea paulo ia Roma. Ma nei ia o tusi lea paulo ia Roma. O le Roma la nai e sfuru rua whai pui furtasi. Au o le whaato ila loina oe ili leanga. Ia e whaato ila loina le leanga ili le leit. Sa sau le leanga e ruatu le leit. Sau le upu saa e ruatu il papakiu. Sau le fetu e ruatu il whamanuia. Vai tu sa lai lele mai ia me leanga e ruatu iei me le leit. Ia o upu ia le fetala il tatoli. Ili ngatane ia fetala ia i fo i whamangalo ila tun whasa tolo ina. Ai sa ia whai ia fo i whamangalo. Me leanga n whai tatoli. Ia o tato ia. Na as whamanatu nei tai au te leo lau ngatu na as whamanatu lopo isi a inga wa whaina whina ngalo ia tātou Sāmoa i leo tātou la au, ma tātou pisa, ma tātou pāti, ma tātou musika i lungo la wala ia ai tātou wamana ia na isi tangata o lo nofo nei tino ia tala noa tangata wa peso le langa o Sāmoa tangata la ma i o Sāmoa mo ia ia tau lo Sāmoa tumu na lofa toi whaaloalo o le tupu o le me o Sāmoa ma i o Sāmoa o ia on tangata Sāmoa le alo lofa ia o le ava i tangata mātutua ia o tamusu ale me me o tangata la o Sāmoa ma ia tau lo le Sāmoa ia tau lo le ma upu le le ia on ta whanoa noa i lo le whase si latu ia ai le manuia fai poi ponga i la tō la sauni e uia le sakala meta matango fio le fai poi ponga te le iloa ia oe ai e se il mana io il meglio il fai poi ponga so e ti fa longo tu foi le ma tua e fia la fa ya manuia il fai poi ponga il fai un leva yaso a mata tu la nei ole o tu dia fai poi ponga ta to ni aso to na fai aso yaso ya ole o tu dia fai ton farsa fai la lo coco ma la lo fai ma la lo ulu la lo niu fai poi ponga ta to te u mama ta fi le ya fai poi ponga o le mea tau, o le whapa iaina. Ele le ia mea umai whai ai. Pa ua le mea awane i whai ai lungo le sami, fo ele te upa ute le whai poi lalo le mele i mali e. Ia oi whai poi ponga o whai lungo le wafu ma lungo le waa. Ia le whai whai sami e te ua maua le tam whai poi wa a whape whai sami lungo le waa. Na o tangata i wala udia i o le waa i tai whai poi ponga, a waa whai lau ele ele. Ia ora il tangata le i lau ele na te ilo le ia mi o le tamale la fai poi ia lele o lui la ingo fo sul 3 minute sul 20 minute on talo sul lua
o le whaafonga ma le siufonga le lau mua i Wellington e. Ia manuia la inga fou, ia fua tele le neu, ia na ia ola lei lo a inga. Manuia la vale a inga fou, ile nei fou i vai tau. Fa manuia tu le Krismasi, ia ile sunga fo ia so alu kai o male a inga fa aftai tele mo fa manuianga lo tu ina mai mo le tātou tautua. Fa maloa tu i paanga uma la wale si ufonga le lau mua, lungo le tio, tātou app, Facebook, mo le YouTube, fa aftai tele lava. Mo le tātou mawhitanga lua fe lua tonu. O lea soa tai au le la tiu te tuai leu so ya sunga ya Mari, ma le sunga ya Tasi ma yava. Whapena foi ma le stofi, o lea ngā lua tuai la ua. Ia le sunga ya Mari ma Tasi. O le aso whareile, ia o le tautua tu le sunga ya Mari le tai au. Ia o na mase e maile ma Tasi i la uli. Ma te tautua atu.
Ia mfato whai lo ia tasi le la alu i Sāmoa. Ia wafo ia wha moe moe ngale lei o lewa o le tātou moe miti i ai ma tātou mo mo i o mai a le aso. Ia pangalea fiu e tuli le aso e tuaina o mai. Ia ona udia lolo tau sanga fau tātou tui whilo i fo i le i le aso ngafua ma le aso dua le aso fau. Ia se imarisunga mari tau tuatu le tunu. Ia le lope te ua whaatasi mai maana mai Sāmoa i le porkalame le walawai Sāmoa ana. Ia la tenga lua tau duatu i le aso lulu. Ia ai whamalo whaftai. Alo whatuarisunga ia Chris Charles ma lo lava. Ia whaftai il mafuta mai. Ia te leo taimita te fia whato ese mwha maulalo tua i le tunu. Se tala le nita usanga atoa lava e. O te ilona lape aisi whamitalanga ma se awa unanga ia e whato ese mwha maulalo atu lava. E nei matua sunga e whawhengainga. Tau te taliea ia langona. O le iei le tala wa whaina isi whina ngalo mai le tau tamari i whawha mai i almelea. Whato ese atu e le teimi whamaluru atu fo i le tau tua le nei tau sanga. Ia ai ese le mātou fia o le tala monia. Whionga le ripule mātou lau whainga luenga. Ese le mātou fia i le ngangana le whao ngā tātou rungo le tātou social media. Whaalo lo tau comments o tau tala o saunoanga au mai. La ngona ia le mātou fia. Io le nganga le su whonga lau mua. Tātou tau a vea pēr tātou tū manga o le lofa. Whaalo ia o le whiawhatai. Whaalo saunoanga. Ia le maa nei ia la ngona ia le fia. O le tele o le afianga o le soifuanga lo tātou iei nei. Tātou tala noa i le uwhapeltani o le mental health. O le afianga o le mawhawhau o le tangata i tala i whailis tangata. Pēla o sauanga i lunga le social media. Tālo whai nei tangata o lo sauaina i lunga o penga o sota inga. Ia ai o le tātou tautua. E umane le vai aso. E la ngona le fia nei au whainga luenga. Whaftai tele. Whaftai lau tau whaalo. Ia mātou te whaaloalo tu fo i mātou whaamaulalo tu fo i whaale tono ni tau sanga. Ia, lele, o le musika o le tae ao manai whaamanianga so i whiwhiloi. Ia, whawhiwhianga so i whiwhiloi manai whaamanianga. Ia, e whiawili mai fo i le o whātonu walu lima lua whātasi. Maua lewa noa, tās funulua tātou telefou. Ia tama tai o Kaylin fino a Kelly su fonga lo mo nei. Ia ma toi te pa i tu lo langa sa iai. Ia. Le
Susana wa etoe fa'afo ia uita fa'ingata. Na tamali o te nofo atu iluta ainga. Ai tu atu o ele anga e tele I o lava ini usila. Pasia ta whana usa popole tele a ilo uma fau fau. Ae mise usia ta pepe ma o ene I eto e whailele ngau. O tolu ma sina e tele I vili mai la vailo a inga. A o sina tupe fo I o kasunga o lewa o maua taitaia. Aule na tamalo wa faya va umalana fana utama leti oa atu malo sina ia e alu ile fai malanga wa wanta ilunga ole pipo ala uotama lau taunga apuna etu uahi ole tabafutama lua ungalima Maleto taita imalanga Susana wa eto eva afo ia uita fa'ingata Fa'auta sunga o fea tala ia sa e fola fola Ama wa ube ole ala fo mai ila utautonga Aolo na winga olo ai umala vaile toia Sili ai lo no fo ina wasa tapu tapu ai malo ainga Ali ito ya ina esesele numera le asa e au maia Efeso ota ia imea ole ato ngalulu e ai Etele tawina o se apu aena olo ai afu Te whaatali o ile malahe maalile o inae mawai lo afu Wa o wanta ilunga o le pipo ala uotama Lau taunga apuna etu uahi o le tabafutanga Lua unga lima maleto taita imalanga Susana wa eto e whaafo ia uita whaingata Ua mawalei unga te whaatali oe ile ulula palapa Wale taunga apua ua e alu whaapa palalapa Maa ilo lema le nga toia ina pei o sautama Aia ia lo wale te sauna le atingi fale Ua mawale unga te paatali oe ile ulula palapa Wale taunga apua ua e alufa apa palalapa Ba ilo lema le na toia ina pei o sautama Aia ia lo wale te sauna le atingi fale Etele iloa ina le autau apue vai uma aina Tutele no fomau na le ono masina o le visa Etele iloa ina le autau apue vai uma aina Tutele no fomau na le ono masina o le visa Malo whaftai i o e wale ai a se mea o tue li lo le nei mai taimi le tele o me puiata. I e whai fuena whawai le tangata le ata o na tuu leo pe ia mo ia le o mawale nganga o le ata atoa. Ia e saua i ngā lunga whawai taimi i toi fo i fia le whaatali mai le tina ma le whanau. Ia po le tamafo i ma le whanau. E le fisiri ngia le tele o le sao la tau i ngā mai ngā lunga whawai taimi le tamau a inga o Sāmoa ma a inga. Malo. E pau ana si mea taun whale leia. O le whamaoni i le tautonga ma le whanau lai whamuni mai. Au o le whewa i ona nai ta avali. A le ilo ave le ilo au ala. Au o le tango le ta avali. O la salenta e nei le na taunu wai maliu hoile le nei tamato o whaena maliu me Australia. Whai o se le sona le mea mo tātou lo mai ngā lunga whawai teimi. Tātou leo mai tā whao ia e
tango le tāwale le i nei po Australia, po ia na ona whaamanatu atu, ai e le whaatonu atu. Ai o tala nei o le nei au auri sumele whaafong leo tāsi fulurua. Talo falawa ma lo le langi mo ma le soi fua manuia le mo malu o le tātou o tino o ma le au whaafonga. O telefone nei mai le si ufonga le lau mua i Wellingtone, i le nei aso lua luas fuluono te sema, i le tuana iai o le aso o le Krismasi, e o le nei sanga, i le nei tu langi o le Kelope. O le tātou tala mua, sa to e tapu nia fo il malaiwa Lele Nelson mo se taimi i le tai ao le aso Krismasi ana nafi, ma whape nao na sanga a whaina ai fuafuanga tangata whai malanga. Ai o isi vaenga o New Zealand sa whea ngai ma wha le tonu o le tau, lea na le tau nuai se malanga whaaturunga ina mai au kilani a ngaiane i New Plymouth, ma wha o ngai nai se pasi mo pasese e malanga ai. O lona lua i nei o aso so o whea ngai tangata whea malanga ai ma whaafi tauli i malanga ua le whaataunu ina a walele. O le aso sa e tele ni malanga e lei ma whaio na whaia pe sa tu i tua taimi mai le malaiwa Lele Nelson fa pe ai foi maisi tua New Zealand ona o winga fa le tonu o le tau. Sa whailo mai e se sui o le pulenga o le malaiwa Lele Nelson o le mafu angana tāpuni ai ngā ruenga ma whaatonu ina tangata ina ia tu ua le malaiwa Lele i le tai ao le aso Krismasi ona o se imeli na lātou maua e winga i se pōmu e ono lamatia ai le saonga le mū. Na ia tā ua e volinga tutusa lea imeli ma se isi imeli whaapea na lātou maua i le malaiwa Lele Nelson i le asus fulufitu o te sema lea fo isa tāpuni ai le malaiwa Lele ona o fuafuanga o le puipuinga o le saonga le mū. Peita ila i le mai ai o fesota inga ma leo whaapea le pulenga o Valele Savilia na nafi sa vave ai una toe whaia le whaai unga e toe te tala ma wha wau ngā ruenga masani i le malaiwa Lele nei o Nelson. O le malanga mai au kilani a ngā i Nelson i le tai ao le Krismasi e lua sefulu minute na tuwai ai. A o leisi malanga le New Zealand mai au kilani i New Plymouth sa le i mawhaio na whaataunu ina ona o winga wha le tonu o le tau mai sa mulimuliane whaonga ina i se pāsi mō pasese e malanga ne ai i New Plymouth. O le malelenga whaamanuia o le Krismasi mai lana mai estete le tupu o sa lesa le tolu e pei ona whaasaralawina i le TV e New Zealand le pō na pō sa ia whaataua inai i au nanga mga luenga fesoa soani mo isi. Sa ia taua ai le taua o maaftanga whaale ainga i le nei vai taimi taua o le tausanga. Ma ia whaafetai ai ngā luenga le lei uma e fesoa soani ai mo e puapua ngā tia ma mo o mia se fesoa soani i so o se tu langi o le Kelope. O le tausanga mua le nei ua whai ai le tupu o sa lesa i le whaamunianga le nei o le Krismasi mai le nofo ali i talu o na solo i ane tau ave le tofinga e sui tūlanga ai i lona tua a i a Elisabeta le lua ua tu malo o le avea leo o ia mao o le malo New Zealand ai mai se o le whaalapo tuanga tele a malo le tau pulenga. E tele whale o loa sa vave amata a lātou pa o le aso e tua oi ma le aso Krismasi e ui ina o le so o le aso alo ia leo le Boxing Day le tele ina pa maua lalo ai le tau o loa mo le vai tau le nei o le Krismasi maaso malo lo. O le mahuanga ona o le tūlanga pa ma le maua lalo whaataunga masani a o lumana i ai le Krismasi i le nei tausanga. O le wha le tonu o le tamao ainga o New Zealand, ma le uti o le wha soa le totele, o mai tau ina ai le wha ai tete o tangata i le whainga o la tau wha taunga o le nei Krismasi, ma le vai taimi o as o fia. Sa wha ilo mai e nisi o lau whai aloa, o le totele la o tangata na wha ai titia la tau wha taunga i mea lofa, ai o sefele se leni mo le whonga tau mawha, ma o loa e masani ai a wale tu singa i asa uma.
O se lipoti le walis fa sa lawa New Zealand, Radio New Zealand, na ta wai e le fatonu o le whalapo tonga la ufai loa, le Retail New Zealand o Carolyn Young e whapea, o le tele a whalo loa ma company, ua whaapo pole ina i le tūlanga pa ua whaataunga i le nei tausanga, mai o nisi o whalo loa ma company, ua leva o na amata mai a lātou pa ua, i le vā leo le tolu sifolu, ma le ona sifolu pasene ua wha pa uai ma wha aititia le tau o a lātou o loa. O le pa ua le tau o loa i le aso le nei, le Boxing Day, le aso lua sifuru ono te sema i New Zealand nei, o se anga ua māsani ai i tau sanga i tāsi. Mai o le to tele lava o tangata e wha tele tali, se ia o i le aso le nei, ona a ngā i lea whaatau mea ia sa mo ma nao iai mo le kirisimasi mo le teimi o aso malo lo. E tofu ale whale o loa lātou mo le whainga e whaafoe ai a lātou pa u, a tō fo i mo le umi e wha ngā solo ai. O nisi e nā o ni nā iaso, a o nisi fo i whale o loa ma company e a tō ale vai aso pe sidi atu fo i o whaia a lātou pa u nei. O le vave o na amata mai o lātou pa u, o se vaenga e tau mwhainga ina i e whaato sina aile au whaatau e anga i atu e whaatau a lātou o loa. E tō tāsili tangata na maliu ina ua la bea se ta vale i le wala tele nu me la fitus fulfitu i le nu o Asperton i le motu i saute i le tai ao le asol kirisi masi. Whailo mai e leo leo e nā o le tō tāsili tangata sa malanga i le ta vale na afia i lea whaala lave mai na umai lava lo nola i le mea na tupu ai lea whaala lave. Ua toa lima nei i le tangata lea la whai o e ua maali liu ona o whaala lave tau ta vale i le taimi le nei o aso maalo lo o le kirisi masi ma le tausanga fau e pei ona amata wha ma malu mai ai i le tu lai wha i le fiafiulas wharai le o mwae sa ia o tu lava i le aso lima o le maasina fau o Januari lua afe luas fulma le wha. O isi tangata e tō wha ua maali liu, e au fi aile tangata e tō tasi i lea wha pēr na sola e se mai ma le poloka leo sa whaia i le nuu o whangarei i lea fiafiulas wharai le taluai na maua muli ane lana ta vale ua la vea i le awala o le Beach Road ma ua maliwa i maia. O le isi tō tolu na maali liu i ni whaala velave ese na adiari mai i le astona i taluai i whangamata whapea mahikuai a toa ma le awala o le Whakamaru Road i le tūmalo o le Bay of Plenty. A o whenga iai maaso fia maaso malo lo ua whautua ina mai e le ofisa le leo ma le pulenga o awala te tele le mamadu o le tino o ina ia tautua nā le saunga le mui taimi uma e wheo iai ta vale. O le tausanga te ruai e se furufitu la whai o tangata na whanau no lātou soifua o na o whaalawe lawe tau ta wale i le vai taimile nei o aso malo lo o le kirisimasi ma le tausanga fau. O lo o tausa i lia pē leo se tamatala vau ua si lia nei ma le masina a toa talu na le ilo mai i apahat mai ua lātou whaatalo sangina i le visosa ni atu o le mamadu le tino o mōni whaamtalanga e winga i le mea o iai le tau le lea le nei e se furu ono tau sanga le matua. O le nei tala vau e ngō i a Brooklyn, o lo ngata mai le aso se furu male lua o Novema, o na wa aia o ia i lona ainga i le pitonu o Trentham, ma o lo o iai le po lenga o leo i lona saonga le mui le teimi nei. O lo whanga solo pēr su enga leo i Wellington mo le fia maua o le tangata na ia whaalenga ina i se vali mu i le foia o le fale o lo o iai i le ofisa o le malo o Israelu. O le nei tangata sa whailo na pū loura no mu malana awa whaapipi e fōlinga i te unga le tamā le kirisimasi po Santa mai o lo maua i mea po eata o le saunga le mu o le fale i ana ngai o inga i le whaanga ina leo se vali lanu mu e whaalea ngai le fola a toa mo pui o le foia o le fale tele le nei e iai le tonu le ofisa o le ampasa o le malo o Israelu. O lo masalumia o le po ngai o le nei ngai o inga ona o le tete i ngai o inga le fita Israelu o lo whaia whaasanga i tangata Hamas i le tonu o Gaza.
le o se mea mua le o tupu maa le di mai de tono o New Zealand ei e whaasanga i le malo Israelu ona o le taua ma le Hamas. O le masina ua mawai atu sa atu le mai e foi ia ni os whainga whaape nei le ofisa le konusula Israelu i Aukilani na whaonga i nai foi se vali lanu mu. O se ripoti alo ia mai le ofisa le malo Israelu i Wellington na whailo mai ai le whaano no tele ona o le whaonga i nei tangata de te ia Israelu o le anganga o le kirisimasi e whaali ai o la tau langona i le mata upu o loo vevesi ai Israelu ma le Hamas i Gaza. A o whenga iai Northland ma Aukilani ma le tele o pitanu i mātua New Zealand ma ti munga ma mawha ma winga lolo wao le tau i le asa kirisimasi na nafi. Ai lipo tia mai nisi vaenga o le tunu o le mawa ai ai o le vevela le ana o i le 12 degrees Celsius i nisi pito no. O le ai o Hastings sa o pito mawa ai le vevela ana nafi na o i le 12 degrees Celsius so o tuai Napier 12 degrees ma Gisborne na o la tau i 12 le valu tikiri. Sa tu ina mai ai ni la bata inga mo ni winga fa le tonu o le tau mo le o ngā le tonu fa pēr ma le talawhātai mātua le motu i mātua New Zealand e au fi ai Northland au Kinani fa pēr le peninsula le Coromandel o le tumalo le Waikato Rotorua a toa ma tau pō. I le motu i saute sa fa ilo mai sui o le ofisa le tau le Med Service le vevela fo i le tau mo le pitanu o Twizel le na o la tau i le 12 degrees ana nafi fa pe ai kai kura na o atu i le 12 degrees ma Christchurch 12 tikiri le vevela i le aso le kirisimasi. Pei ta i la o lo valo ia le iai o sa vili malu luma i saute o le afiso soani e tau wha malu ai i a winga vevela ia o le tau i le so. Mo le lau mua i Wellington e ui ina awawa ma wha malu tūlanga o le tau ai o lo valo i a mai winga le lei o le aiai mo le ne yaso ma le anga i atu i le o ngā te tonu o le wā yaso. O le whenga iai o le Pasifika ma le wai taule nei o timunga ma wha ua whapea o na wha le iai le wales wha sa le laua New Zealand po le Radio New Zealand i o na ala leo wha abitoa mo la pata inga o wha patangi malolosi mo tu o le Pasifika. E lima le a wha i o ni ala leo po o ni frequencies SSE ua wha le lea nei ma sanga wha malosi e le Radio New Zealand mo le tuina mai ai o la pata inga mo ni wha ma ni matangi malolosi e o no lamati ai tu o le Pasifika ma i le taimi a wha ngā solo ai le vai taule nei o wha o le lua afe lua fultolu lua fulfa. O nei fuafuanga sa whaatino i le tausanga le nei ina ua tuna i le wha malosi o lola i le masino o Kitopa lea sa i longo na wha ina i lea tunu o Vanuatu. O le taimi e wha amaduaini le pata inga o sea wha mani matangi malolosi e wha o ngā ina i le Radio New Zealand i o nā la leo nei e wha asara lawai i tūlata i tasi uma i a la pata inga a wale si le fio tangata o le Pasifika ma nofo sa uni ai moni a wha. O le awha pe fo na yaili poti wha apito o le tala o le tau mai i nei ala le oma e awala mai le ofisa o le tau i New Zealand ai wha pe fo i a fiti le ngata i le mau ai fo i a li poti tu sao mai i ofisa o le tau i a tunu ua i ai Sāmoa o Solomona tonga wha pea ma Vanuatu. I ta alonga, o le tamurisanga le kapi fitu o fiti i le Bula Sevens i Wellington le masina fau o le amawaile awa noa tamata alo fiti le tono New Zealand e whaali ai o lātou to mai maanga waa i whaia onga ma lātou e filifilia i le aula kapi fitu o fiti. O le nei tamurisanga o lo fufuaina le kalapu le kapi e fiti le tono o Wellington e ngo o le Wellington Flyers mai o lo wala uinai i au ta alo mai tu es o New Zealand a wai e tasi le aso le tamusanga fa mo e faia i le malai ta alo le Cherry Collins i Porirua mai na fa ilo mai o se ava no le tele le mo tamata alo e a wai e fa ali ai o la to mai manga va ai le ta longa
Ai la tau e filifilia i ala ka pita i tō fitu e le ngata mō fiti, ai whapea fo i Sāmoa ma tonga whapea ai ma le awa New Zealand. Ua amata nei ana le stalaina au mō le ta sanga, mai olo whaapoi mo i la tau olo whaaponga iai e te tau na maua ni au se luas furu e tau wahai. O le whaailonga tupe o le au o le amanu malo e se furu afe tā la. O lona tolu le nei o tau sanga, talu o na whaia i a lea ta sanga o le kapita i tō fitu a le kalapu le nei le Wellington Flyers i Wellingtone. E au le whai unga le nā o telefou. O te toi whātala whātolo tātou tino i sa isi fo i whao poponga le nei o tātou tala whau mole nei aso lua. E lua se fulma le fitu te si male balu miliona tāla le tala whātetau au tū whao popo le tupe le whaama e le aso tolu se fulma le tasi o mea le tau sanga fau na folasia le fionga le minista o tupe lau timu ia a fōwa le seva ai. Whae loe lau timu ia e na ua toe te tala tapo whemalanga inga i wawa te nuu matoe so longa le lei whemalanga inga, whantasi maa wanoa bisinisi whaavao malo, na toe whaasol solo maa lia ma yele te mau a inga o Sāmoa, ma ua mawhai e on tutongi le 20% o ana ai tā lafo, e o mai le so. O le temi nei, wa iwa se lau ma le 5 miliona tā lale ai tā lafo lo o tutoe, pe afu atu i tupe maua le atu nuu, e tusa le ma le tolu se fulima tesi ma le ono pasene. O le vaenga pito sao le tupe maua le atu nuu le waie le teimi le nei. O le vaenga o tu risi po o tangata tā whao mai mo mai i Sāmoa. O le tūlanga lo i eile tau mo whainga le malo i le teimi le nei pio na whae loe lau timu ia. Ia tā o fiofi le tupe whaalua le atu nuu i tutonu o le tolu tesi ma le 5%. O lo i eile wha moe moe le fionga le minister, ia mo whai ana mua mai le ati na o tangata tā whao mai mo mai whafo, le se lau 5.1 miliona tā la. Ua whaamana malama whaamanino le fionga le minister tupe, le fionga lau timu ia a fōwa le se vaai. E leo tangata whaisa o whanga umaianga vaai li tongi wha au popo, e nesi o au nanga al whaala popitonga whaaputu ngā tupe mo le lumana i manuio tangata Sāmoa le nupi whaa. O le tūlanga le service fees e whaetino leo whai le tato wharaputonga. E le mo tangata uma. O service fees ni, o le sālongo ina main minister. O service fees ni e tangata vo ia wo antu e kaumpai koe fosi le mea. Toi ngā mea hui le entaito. Ala wala koe mga e whai le review. Koe review i alanga account. Ono tamu whai e se au wala. Le la e service fee lea. O le purpose allow service fee lea. What, this is extra work i lau whaingalwena. Ele mea lea ua ale mea i o tangata nei, ele o lau whaisa o whanga uma, o mea nei, na o fisa ia o lea e charge i lungo tangata o lai atu e tau sanga to review, a ua lea entaito, e toi ilo ilo. Lea lai eila, mea fo e kankai kua koe refinance, kua koe sitsila pe, lea lai eila service fee lea, e le mo tangata uma, e le mo lau sa o whanga uma. Nga si vaenga lea koe kau fosi ka ko system. Lea lai eila service fee lea, ia o le si foi tūlanga le tātou wha moe moe le melia. Si le toi. O le tasi lea vaenga whainga wha avai tau tupe le tātou malo. E tau fio tangata ma le overloan. Toi ngā mea lea overcommit. Tasi lea mea o tātou whainga wha avai tau tupe. Lea la ie mea. Ia, o lea foi ulango ina main minister. Na luas futala. Luas futala ma le 50 tala. Pauda. Ia ai mo e. Ua le entaito. Ala e watu e tālu sanga. Ia la ie service fee, ai le mo le au whaisa o whanga. A wha pia la le o lokala o account taipe o. Ia, ele ai la se mea la awhia i fua, ele se fia la charger i fua. Mai whaisa o whanga ia. E lua masina leo wha awanoa mai el whalabo tonga nupi wha. Mo le au whaisa o whanga i tala i tua le lato lua tesi ma le wha pasene. O ni wha mnu yanga wha o popo, mai le nupi wha, e vesoa soani atua i mo le toe a o whanau. Ia o ongal tau sanga fau. Ua pasia le teu ngol tu la fono whanua maswafa lua o. E le fon tanga le palemene le vaiaso na te nei.
Na whaalia le fionga le minista o whaamasinonga, matamua wala si pulfana, wa o atu i le temine le lua se lau ma le whaamata au poe leitangu fia le whaamasinonga o whanua ma swafa, talu o na tau fia mai se ilo ilo ma toi teu teu, le vaenga leo le tula fono wa pasia nei. Mai na whaalia fo i le fionga le minista, o le atu e se solo le lei le tausanga fau, ta iala o le tula fono o whanua ma swafa, e lima taita inai mata opo i le tausanga fau. Peitai e leo le finangalo le fionga le teitai o le tuangai, e pe o na ia whaalia lana fola sanga, o le apasia tua i maisi mata opo le whaamasinonga, e le isao o na whaia whai unga. O le tōlaulau ino o le whai unga le whaamasinonga o whaasala whaafadpuipui mo le lima tausanga se ali i talavou, e se whaalawe na maliwa i fo i se tasi, a olo i eile so utanga ma le awa malosi. Na whaalia le iantau o le saila na fōla sanga i le mata opo. Wa ia mai ta wina le tu i titi o mata opo e wha o atu le whaamasinonga le neiva i tau. E a fia ai le awa malosi, e na ua tau fia le vauka le sanga o sia i te tono le atu no. Ma ewi e le i tu fantasia se whaita wa whai o whaalawe lave po o mata opo, e yeile so tanga le ava malosi, ai o le whaamasinonga lava ia i lana mai tau, wa tu i tia ye tu ai ngā mata ope o atu le whaamasinonga, talu o na tau fia ye tu ai ngā whangu malosi, sa tele whaalawe sa tulai mai. O tala ia mai Sāmoa, manuia ni aso, whasoi foia.
Whawhiwhianga la wauri si whonga na sunga taunanga tanga loa pese le whatuina ia e le sunga ia po le whiwhiau fui le te unge whawhu au lalo tama o le dia maa mai toa mua ia o le taimile ua lua sifuru vanu minute ua te ene le sifuru ma le lua o le aso lua lava ia tālo le tasi uma le tautua i lungo le tātou ala leo e whaau au le Facebook mo le isi tu la le la wele manatu e tālo le tasi ia ona tamo whailo le au mai fu ni li poti mai Sāmoa i te tono i tū lana tasi. Tasi anga i le lua, e ona umailo le tautua le yaso. Ia pe le la kolosi atu ia tāsesa, tasi le tū lale la mai ni tala oto me le tātua tunu. Ia e se i whafonga fo i le atunu i ni tala mai Sāmoa. Tūlanga le tau, tangata asi e siatu, tau o le soifuanga. Ia ma ni tala fo i o meolo i le tātua tunu, ua ngata fo i lea, ia o le tautua maari e sunga tāsesa. Sui e fo i whawhiwhianga o le hawauli, ia mai si ufonga lau moi Wellington, malon ofisa i porirua, e le na mata mali fitu ana le la ritaya e o mai le nei taimi. Ia, alo ia i whawhiwhianga ma alonga o le yaso, tautua nato ia e ngā ruenga i le vai yaso o mua le to tele o tātou, wa onga le whanau ia e le whai unga o Januari. E le ia le o tu taimi ia o lava le malolonga, mau le malo si whao popo, mo o tau ia o lo malo lo i le nei taimi. Ai, mo le au ngā lulu e whao au pēr, malo le whai o le whaiva. Luia ia ngā lunga mwhia au lo whia ngai mo o tau, i la tau fwia ngā lulu e tono mo o tau lo tau si tangata mātutua, malo ale tau si matua ia ua whaatua tua ina lava o tau e na ia hinga tau si anai mātua, iau tau mamana, o tau manuia fwina. Te lo ele fai ngofi ele tau singa o le tangata matua. Wai pei o le pepe. Ia pau alo na se senga ma le pepe o na le pepe la titi to e mama. Au le tangata matua le ua to e fo ia il pepe. E matua ama mafa. Pe ave fata ele, po le alme mana o e tu loru ngangana. Ia e a fai na ilo tua. Au te lo e tau na awa o le lei. Ia le si inga o tangata mātutua ia male ngā luenga tu se ia o tau lea ta mai male tō mai au ina tau si tangata mātutua ia uane ia whaina se isi o tau a whalsifuru male rua ia whawha mai si whawhiwhianga sui whiwhloi male si ufonga lau moe Wellington O le tautua le si ufonga o le laumua o lo ia i fo i le langolango a le New Zealand On Air. Chicken
mai, tonu i te tonu, siwa siwa mai. Siwa siwa mai, tonu i te tonu, siwa siwa mai. Siwa siwa mai, tonu i te tonu, siwa siwa mai. Siwa siwa mai, tonu i te tonu, siwa siwa mai. Sāmoa, get what's radio. Ia, se kia Sāmoa Capital Radio posi fonga la mo Wellington fatalo fatu tato wo ye. Fatalo fa mai sunga ya sone petelo lo fatu sone e malainga fa pe foi Tracy Charlie ya a mese foi ya ngoe mema fa le vai te o selta ngolo swafa tulo. Ruia tele Christmasi yo nei le serufu lima o la stonu ne Christmasi ya Amerika, Hawaii, Tutuila. Ia manu uia ilalo o le la fo i tu o ya o le laina fo i le o le International Dateline. Ia o nei lau tau Christmasi manu ia tele ia nene yaso. Ia o aso fa pene o le tau mawhalawa. Ma le ia le mawhasoa mastasi o tamana ma tala noa. Ia ai lana fsili ia i fo i lele seisi. O la lau tōna i Christmasi. Me tala to i nau ia nau le i alan tau mawhau na tōna i Christmasi. O lona manatu na whai mai e tea. Whai mai, o ia, e le nau tele ile ai, i tau mawha. O le a lawa le mea ai e maua, talia ma le fia. E o volel Christmas. Ia ina inisi o lona inga le mana o e watu e watau mawha mai e whai le ai, o tele mana au ai. Lawa la nei a. O wa besol. An tua maa nei a whai la tau singa le to ina li eo. Wa inga le leo lona soifua maa lolo ina. Awale tūlangana leo mai tau ina i matua lolo tangata ia ua le tele fo isi tango i tau mawha. Ia stama i tau mawha ia watua maa ona po o lau le lei. Ia o le fisu ia inga nao leo langa. Ai awa pe isi tangata matua o lae tele ana na tango i tau mawha. Lo inga o tangata le i matua le lei. O lae tala vou, lae tala vou lona lau alo. Ia maa loa, e fufu ai tātou. Te o tele lau tau mawha ia ona. Ma ile o seisi. Ia o fianga ar Christmas mal tau sanga fole tau te. Ia ona i pe senga malu. Vave so i fefi loi. Nei le aso whataunga tu pusari tele o loa nei whai tu langi. Ia tele lopo o maua sau o loa pa ule nei taimi ile. Tau o loa o whale o loa. Ia mahalo lava. Nei minute ona umaleo le whasalunga nei tato potu whasalau Wellingtone. Po di lua. Ia ai fia ma ia ta se sai le isi tu lale tu toi o fasa longa le asone. Si e umai ni tala la tamai o tatu atunuu. La fai amata uluti munga i Sāmoa ia tala fia na mo whatoanga. Ia o stala whano nona mo la tō fia la tu talonga i whafu. Tasi lona o Sāmoa a timu mana ia le voli. Mana ia le lakpi ia nei e timu le pi e tolo umata alonga i whai whafo wae. Pi e malilili tatu i whaisi malu ulu o le timu i nei. Ia, mona au whai wala nei aso manu ia whai ngā whaiwa. Mana tuol tula whono ni usila le wa e lima pā ua. O le o toi tau lia tele le au taa ele au main pā ua ta i lima. Le ina le au maulu ma le au whangota le tau lia le tula whono le temi nei. Te ua to luas fulu le au taa ele to tasi le tangata maulu. Ia o na ta i lima me leo pā ua le au taa ele ia. Ia te ua sala i to wa inga ia oka te leo de nā sala. Ia ma vai fua e pa ua foi lele lai tau i malifua i nei taimi ia lai va fianga tamatua i fia ia lau matua toi fa solo i ma fo ia so ia la iti toi 2 minutos i le tula tasi o le si fone lo mo i Wellington so nga tau langa tangaloa. My baby behind, oh, Lupa, you
till the sun don't shine. Looking forward to happier times. Oh, blue bayou. I'm going back someday. Come on, mate, to blue bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, blue bayou, where those bees sing both with the sails flown. If I could only see a little sunrise through sleeping eyes. Oh, happy, happy. Gonna be with some of my friends. Gonna see my baby again. Maybe I feel better again. Oh, blue bayou, saving nickels, saving times, waiting till the sun don't shine. Looking forward to happier times. Oh, blue bayou, I'm going back someday. Come on, mate, to blue bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, blue bayou, where those bees sing both with the sails flown. If I could only see a little sunrise through sleeping eyes. Oh, happy, happy. I'm going back someday. Come on, mate, to blue bayou, where the folks are fine and the weather is mine. Oh, blue bayou, where those bees sing both with the sails flown. If I could only see a little sunrise through sleeping eyes. Oh, happy, happy. Oh, the boy of mine by my side, to see the moon every time. Oh, some sweet day gonna take away this heart to decide. I'll never be blue. My dreams come true. Oh, blue Sifofona o
Mana tu lela tau lunga tātou whasalunga lunga o tātou ala leo nei tiu whonga lau mua frequency o le tasi ono tesi ma le tasi whamo si au lia fwoi tai au le tātou no le fitu ono toi te tala lea ia o le itu lale te toi tau le lua ia se i maini li poti ma le tātou tino o le sunga tātou salem sem ia mna i tala maali e fwoi sui e fwoi le whafonga tātou ia ia so malolo ia le leit whamangalo mai le wamnanga whaftai tele lava ia e manuia le nei au li mana tu e ola tātou e pe tau a tai au le fitu ia whaina e whalongolongo so stay mi lava ki e lau musika le tātou app Sāmoa Capital Radio app whaftai tele ele tunu ia whaso i fuatu manei taimi whamaunalo atu whale tonu le tautua so i fua ia Sāmoa